Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no rov qab npaj tau ib zaj dab neeg lossis ib zaj xwm txheej uas tham txog kev mus ntov txoob rau ziav raug phim nyuj vais tom. Es kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, nej sawv daws nej yuav tig nej lub sij hawm caij nyoog los koom kuv es peb sawv daws sib cog los mus mloog zaj ntawm no thaum lub hauv paus no mus kom txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau lom zem zoo li cas. Mas zaj no mas nws yuav muaj li ob los peb qhov xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau zaj no. Yeej puav leej yog nyob rau tib lub hav zoov thiab tib lub zos tib co neeg kwv tij txiv tub mus tau raug tej yam xwm txheej no nyob rau tib lub hav zoov ntawd xwb. Es zaj no ho yuav tham tau zoo li cas los peb sawv daws ho sib cog los mus mloog li qhov uas kuv yuav muab tham muab piav mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej no. Kwv yees thaj tsam li xyoo 1995, 94 ntawd, ces nyob rau lub zos Dawm Kooj lossis lub tiaj Ntxhw Qus ntawd mas thaum ntawd yeej muaj neeg nyob thaj tsam li 20 lossis 28 ntawd lawm, yeej yog ib lub me nyuam zos loj me nyuam zos Hmoob lawm. Thiab thaum ntawd los kuj yeej muaj kev tsheb zoo tuaj mus rau lub zos no lawm thiab. Ces nyob rau hauv lub zos hauv no rov rau sab laug ces mus thaj tsam li 2 los 3 xuab moos kev ntawd ces txawm muaj ib tug dej nyob rau ntawd lawv hu ua dej Zeb Ho no. Ces nyob rau ib cheeb tsam ntawm tus dej Zeb Ho ntawd mas yeej muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob rau sab hav zoov ntawd mas yog leej twg mus txog rau ib cheeb tsam ntawd no mas yuav tau txuag ncauj txuag lus tiag tiag. Mas kuj tsis paub tias yog li dhau plaws rov rau sab nraud lawm es ua li ho puas muaj lawm thiab tus phim nyuj vais no ho nyob puas txog nraud. Tiam sis cov neeg uas lawv mus txhom ntses raws tus dej Zeb Ho no thiab cov neeg uas lawv mus yos hav zoov es txog ntua rau ntawm tus dej Zeb Ho no ces yog leej twg tsis txuag ncauj txuag lus ces tus phim nyuj vais no yeej los mus muab hes txhua leej li ntag txhua pab li ntag no na. Ces hais li ntawd ces yog nyob rau thaj tsam li xyoo 1995 ntawd ntag, ces lub nyas ntawd mas tab tom yog lub nyas uas cov txiv mas kham qus lossis cov txiv mas kham phej uas dub dub ntawd tab tom siav siav heev ntag. Thaum ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nyob hauv lub zos hauv hu ua yawg Nkaj Neeb no. Lub hav ntawd mas ua ntej uas yawg Nkaj Neeb lawv yuav mus raug qhov ntawd mas tsis tau ciaj lub npe li ntawd na, tiam sis tom qab thaum uas nim no lawv cov lawv mus raug tas lawm, ces lawv txawm muab lub hav ntawd hu ua hav Nkaj Neeb no. Ces kuv yuav tham hais tias yawg Nkaj Neeb lawv mus raug li cas no na. Ces thaum uas thaj tsam li lub nyas ntawd ces Nkaj Neeb thiab lawv cov kwv tij uas nyob hauv zos hauv, lawv txawm mus ntaus ntses raws tus dej Zeb Ho ntawd ces thaum ntawd ces lawv mus ces yawg Nkaj Neeb mas yawg nyob tim ntug tim no ces nqa lawv tej khaub ncaws thiab nqa ib rab niag phom thiab, es lawv cov nra es kom txhob ntub dej. Ces lawv yeej ntaus ntawm kev ntawd mus rau puag pem ub no na, ces nyob rau sab dej Zeb Ho ntawd mas thaum ntawd hav zoov loj loj tas siab xyoob ntoo nrov qe xwb. Ces koj mus raws uas ntug dej ntawd ces koj ntsia ces yeej muaj nas muaj tsiaj tej dhia raws puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv nyuam qhuav ntaus kiag mus ntshe thaj tsam li 100 mev ntawd xwb ntag. Ces yawg Nkaj Neeb nyob ntawm qhov uas lawv nyob ntawd kuj yog ib nyuag qhov do do xwb thiab tsis tshua fab pes tsawg, ces yawg Nkaj Neeb ntsia ntawd rau pem ces ua cas txawm pom nas dhia zom zaws pem ntag no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb txawm nkag mus tua nas pem no, ua cas yawg Nkaj Neeb mus txog pem nas tej pawv tag li. Ces yawg txawm pheej mus xam raws tej xyoob ntoo loj loj ntawd ces yawg mus xam pom ib tsob mos kham phej mas siav siav poob dub vog los xwb ntag no na. Ces thaum no ces ntshe yog xyov yog tus phim nyuj vais ntawd yeej txhob txwm ua li ntawd kom yawg Nkaj Neeb pom tsob mos kham ntawd xwb los xyov yog hais tias cov ntawd yeej yog nas tiag lauj, tiam sis ua cas yawg Nkaj Neeb mus txog pem xyov yog ua cas cov nas ho pawv tas lawm no na, tsis paub tias xyov yog do es ntshe nas pom yawg Nkaj Neeb los ua cas. Thaum no ces yawg Nkaj Neeb txawm xav hais tias, Ub, tsob mos kham no twb nyob tsis tshua deb thiab, peb rov qab mus tsev kuv sim coj poj niam me nyuam sawv daws tuaj mus ntov es de seb puas tau ib leeg ib qho coj mus noj. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv ntaus ntses tsuag tsuag ntawd ib hnub ntawd los ces lawv rov qab los mus tsev. Ces lawv los mus txog tsev ces yawg Nkaj Neeb txawm tsis los mus yaum, txawm tsis yaum lawv cov uas lawv tuaj mus ntaus ntses ua ke ntawd thiab txawm tsis qhia lawv li. Ces yawg Nkaj Neeb txawm mus yaum yawg Nkaj Neeb tus yawm yij thiab yawg Nkaj Neeb uas lawv cov niam txiv tub ntawd ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij thiab tus muam thiab tus yawm yij nkawd cov niam txiv tub thiab yawg Nkaj Neeb nkawd cov niam txiv tub, lawv cov yawm yij yawm dab cov niam txiv tub uas txawj ev mam kham ntawd ces lawv tuaj ces yawg Nkaj Neeb nkawd uas ob yawm yij yawm dab lawv txawm sib pab tuaj mus ntov tsob txiv mam kham ntawd. Nkawd ob yawm yij yawm dab no yeej tuaj mus sib hloov nto ntov rau nim no cov poj niam me nyuam lawv ev mus noj nram zos ntag no na. Ces hais li ntawd ces tej zaum lub hav zoov ntawd, raws li zaj dab neeg zaj xwm txheej no mas tej zaum lub hav zoov ntawd mas tej zaum tus phim nyuj vais ntawd yuav tsis pub uas neeg ntov cov tej xyoob tej ntoo loj, yuav tsis pub ntov xyoob ntov ntoo ntau, tsis pub luaj teb, tsis pub nim no ntov tej xyoob tej ntoo loj es yuav ua kom vau ris ruag ris ruag vij vaj rau ub rau no ntawd. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv ntov ces yawg Nkaj Neeb thiab yawg Nkaj Neeb tus yawm yij nkawd yeej tuam yaj choj tuam lawj zoo zoo rau puag saum ib ntas no na. Ces nyob rau puag saud ces nyob rau hauv hav zoov mas niag kaj kaj, lub hav zoov uas tsob txiv mam kham nyob ntawd mas kaj kaj ces koj ntsia ces yeej khoob tej qho tej qho, koj ntsia ces yeej pom puag nram kwj ha puag nram dej zeb ho nrad. Ces thaum no ces nkawd yeej tuam siab thiab ces ib leeg thaum uas tsob ntoo tseem loj loj ces ib leeg yeej nyob ib sab na, tiam sis ib pliag ntov kiag es ntxim li yeej mus tob tsawv lawm ntag ces tso ib leeg ntov lawm xwb. Ces thaum no ces thaum yawg Nkaj Neeb nkawd twb ntov ntov ib nyuag pliag tsob ntoo thaum ntawd mas yeej thaj tsam li 200 los 200 ntau ntawd ntag. Ces nkawd ntov ntov ib nyuag pliag yuav vau ntawd ces yawg Nkaj Neeb txawm nqis los ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij yawg ntov sab saud ces ib pliag mam li sib pauv xwb no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb nqis los ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntsia ntawd rau puag nram tus dej zeb ho nram qhov uas kaj lug nrad no, ua cas pom tib tug dab tsi dub nciab, cia li pom zoo li tib plhaw, zoo li tus cuam txais ntoo ntag no na, tib plhaw pem ces dub nciab ua nws ntsis xyoob ntsis ntoo ces rawv nris rau puag nrad lawm. Thaum no ces yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntawd kuj ho tsis nco xav hais tias yuav yog tus phim nyuj vais thiab lauj. Yawg txawm xav hais tias tej zaum muaj liab muaj cuam tej dhia ua si txais ntoo nrad tej ceg xyoob ceg ntoo nrad ua si xwb no na. Ces thaum no ces yawg txawm pheej rau siab ntso ntov ces ntov ntov ib nyuag pliag yuav vau ces yawg txawm nqis los hauv no ces txawm cia yawg Nkaj Neeb tuaj mus pauv. Ces yawg Nkaj Neeb tuaj mus ntov ntov ib nyuag pliag ces tsob ntoo ntawd vau ces lawv cov niam txiv tub lawv tuaj mus ntov ntawd ces tuaj mus ntov tau tsob ntoo vau xwb ces yeej tav su, tav su dua lawm ntag, thaj tsam li yav 2 moos 3 moos hnub qaij ntawd lawm ntag no na. Ces ua cas tsob ntoo ntawd vau kiag xwb ces yawg Nkaj Neeb nqis kiag los txog hauv av hauv no xwb ces ua cas zoo li ntuj pib dub lawm ntag. Thaum no ces zoo li ntuj yuav los nag ces ua no na, tsob txiv no ncw heev thiab ces tej zaum li cas los peb yuav tau plov nag, li cas los nag yeej yuav los ua ntej peb mam li de tag ces ua no na, Yij Hawj wb sib pab ua ib lub tsev tso, nim no phauj thiab nej sawv daws, nej ua sib pab mus de ua ntej na, sib pab mus de tso wb ua tsev tas wb mam li los mus nrog nej de. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb thiaj txawm hais li no rau pog Nkaj Neeb thiab hais rau yawg Nkaj Neeb niag muam lawm. Ces lawv sawv daws lawv thiaj li, cov poj niam thiab cov me nyuam sawv daws lawv thiaj li mus de, de thiab mus khaws cov uas tsis tshua ntsoog poob hauv av ces yeej dub vog. Ces tej tsob uas luaj li ntawd ces yeej de ntev heev no na. Yawg Nkaj Neeb thiab uas nim no yawg Nkaj Neeb tus yij hawj ntawd lossis yawg Nkaj Neeb tus yawm yij ntawd nkawd ua tau tsev tag ces nkawd txawm mus pab cov poj niam me nyuam lawv de ces thaum ntawd ces twb tav ntshe thaj tsam li 4 moos tawm yuav los rau 5 moos ntawd lawm ntag, hnub twb pib liab plig tim npoo ntuj ces de twb tsis tau txog nrab lauj. Ces thaum no ces thiaj hais tias, Ub, li cas los ntshe peb yuav tau pw tom no, yuav tau pw tom hav zoov no ib hmos lauj, rau qhov tag kis ntshe peb tseem de li ib tav su thiab mas thiaj yuav tag. Ces thaum ntawd ces lawv de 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 ces txog ntua thaj tsam li 5 moos es twb yuav los mus ua hmo noj lawm no na. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm hnov zoo li leej twg ntov ntov ntawm lawv ntawd sab tid tuaj ntag no lauj. Hnov niag dej zeb ho pheej nrov nrov thiab ces pheej hnov zoo li tawb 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 no ntxhe lawm sab tid tuaj ntag. Ces thiaj tias, Ub, ua cas twb yuav tsaus ntuj lawm, leej twg tseem tuaj mus ntov ntoo tid thiab? Ces yawg Nkaj Neeb lawv kuj txawm xav hais tias tej zaum yog neeg nram zos xwb thiab no lauj, tsis nco xav hais tias nim no yog lawv twb tuaj mus ua txhaum rau tus phim nyuj vais ntawd lawm thiab. Rau qhov tej laus ib txwm hais tias phim nyuj vais no mas tsuas yog caiv hais tias tsis pub ci plawv ci ub ci no hlawv tej yam uas kom tsw qab rog xwb no ces lawv tsis paub hais tias lawv tuaj ntov tsob ntawd ces ntshe twb txhaum tus phim nyuj vais ntawd lawm thiab. Rau qhov tsob ntoo ntawd mas yeej yog ib tsob ntoo loj thiab siab, lawv ntov ces yeej vau nrov vij vaj ho dam nkij nkuaj tej hauv paus ntawd ces yeej ua nim no pos tsa rhwb rhib rau saum ntuj xwb thiab. Ces thaum no ces lawv yeej tsis paub thiab tsis nco ras txog hais tias yog tus phim nyuj vais ntawd los mus ua li. Ces lawv twb de de txiv Mas Kham twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag tsis pom kev lawm ces nim no lawv thiaj li txawm rov qab los mus rau pem yawg Nkaj Neeb nkawd lub tsev uas nkawd ua tshiab pem no los mus npaj ua hmo tej noj. Ua cas thaum ntawd los yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tid twb tsaus ntuj kiag lawm ntag no lauj. Yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tid tab sis mas lawv ntsia ces yeej tsis pom zoo li leej twg rauv taws tej tid li ntag. Tiam sis lub suab ntawd mas yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb tuj tawb tid. Ub, thaum no ces pheej nrov li ntawd ces ub, tej zaum pab tid ntshe yuav yog nim no tuaj ntov txiv lossis ntov dab tsi thiab lauj. Ntoo loj ntov ntev npaum ntawd mas tej zaum yuav yog uas tuaj ntov txiv tej thiab ntag. Ces thaum no ces lawv twb noj hmo tas lawv yeej tseem nrov tuj tawb tuj tawb ntag no na. Hais li ntawd ces tej zaum tus phim nyuj vais no yuav los mus qog lawv lub suab uas lawv ntov tsob mas kham ntawd ntag. Twb noj hmo tas ib nyuag pliag cov me nyuam yaus ces twb tsaug zog lawm no los mas tshuav cov laus lawv pheej tseem sib tham ces txawm tsis tau tsaug zog. Ces hais li ntawd ces tej zaum mas yeej los mus ntov ntev npaum nkaus li thaum lawv ntov lawv tsob ntawd lawm thiab ntag no na. Ces ua cas txawm hnov tsob ntoo ntawd vau ntag no lauj, nrov vaj tid tuaj ces thaum uas hnov lub suab ntoo ntawd vau ntsiag kiag rau hauv av xwb ces ua cas hnov npaum nkaus li rub khaub rub tsuag ho xyoob ntoo tej poob nrov pij poog los ntawm lawv ntawd ntag no na. Tam sim ntawd kiag xwb ces xyoob ntoo nrov pij poog ntawd ces cia li nrov no ntawm lawv ntawd nram hav zog tuaj thiab ntag ces o, thaum no ces lawv cov me nyuam sawv daws lawv sawv zom zaws ntag ces o, thaum ntawd mas tsis paub hais li lauj, cua daj cua dub nplawm ntws ho ua suab mas nrov xiv rau ub rau no, nrov eb rau ub rau no ho xyoob ntoo ces dav khij khaj rau ub rau no xwb ntag no na. Ces thaum no ces vuag qhov los zoo li uas tsis yog, vuag qhov los zoo li tsis yog, rauv kiag taws los zoo li tsis yog, ho koj los mus nqa kiag riam txuas yuav mus tsev los zoo li cua daj cua dub mas nplawm ntws ho nrov ib eb tom txoj ncauj ke yuav mus tsev tuaj xwb, rov qab los mus rauv kiag taws los zoo li nrov ib eb ntawm qhov cub tuaj xwb thiab ces tsis tau luag li lauj. Ces lawv cov niam txiv tub lawv cia li los mus sib ntsauv ces tshav nkuj nkaws ib nyuag pliag thaj tsam li 5 nas this ntawd ntag no na. Ua cas thaum ntawd ces zoo li nrov yau zus yau zus yau zus, yeej tsis tau ntsiag no na, tiam sis cas zoo li cia li nrov yau zus yau zus ntawd ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb thiaj li hais rau cov niam txiv tub thiab hais rau yawg Nkaj Neeb tus yawm yij Hawj. Thaum ntawd mas tus yawm yij Hawj ntawd mas yog lawm tom qab yawg Nkaj Neeb lawm lawm. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Neeb thiaj hais rau lawv tias tsuag tsuag tam sim no ntag peb kav tsij rov qab ceev nrooj mus tsev xwb. Ces thaum no ces lawv thiaj li yeej tsis npaj dab tsi li no na. Yawg Nkaj Neeb thiab yawm yij Hawj nkawd ces tseem sia rawv riam ntawm duav xwb ces lawv sawv tsees dhau plaws ntawm los kiag dhau plaws ntawm lawv lub tsev ntawd tom ntej zog es pib txoj ncauj ke yuav nqis rau lawm hauv dej zeb ho hauv xwb ces thaum ntawd ces rov qab los mus txais kiag nrov eb tod rau lawv lauj, ces los mus cuam khaub cuam ntoo rau lawv mas tsis paub hais pij poog pij poog rau qab ke qaum kev xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Neeb lawv ces cia li ua tiag ua tiag ua tiag los txog ntua hauv dej zeb ho ntug dej hauv no ces los mus txais kiag lawv kev rau sab tid ntag. Ces thaum no los mus co khaub co ntoo cov hav xyoob hmab ntxhov ntxhov es koj yeej mus lauj tsis ua zog li ces los mus co mas co qij txoog ho nrov zig ziag tid tuaj dej zeb ho nrov loj npaum ntawd txooj kum nrov loj tshaj dej zeb ho thiab ntag. Mus kiag nrad lug kiag nrad quaj kiag nrad lug kiag pem quaj kiag pem ces o, thaum no ces nyob rau hauv dej zeb ho hauv los nim no kuj ib nyuag qhov do tsawv thiab ces yawg Nkaj Neeb thiaj hais tias ua no lauj, nim no li cas los tsis pom qab khiav lawm ces pw no tso, pw no ib hmos mus lob taws tej los mus pw, rauv taws sawv daws ntes taws zov na nyaj tsis ua cas thiab. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv thiaj li mus khaws tsuag tsuag tej tog khaub tog tsuag uas taws dej uas tej uas dej tej muab tshoob tshoob los mus khuam rau tim tej ntug tej ces lawv thiaj muab coj los mus rauv tsuag tsuag ces cig lam lug ces lawv thiaj zaum ces yeej tsis pw li ntag no no. Thaum ntawd ces tus phim nyuj vais ntawd mas yeej los mus ua mas ua nqaj to rau ub rau no xwb. Ces thaum no ces yawg Nkaj Neeb lawv los mus nyob nyob ib nyuag pliag los mus thov thov ib nyuag pliag ces mam li ntsiag. Ces thaum ntawd ces twb tav thaj tsam li 12 moos lawm ces cov poj niam me nyuam sawv daws ces yeej tsis kam nyob li lawm lauj, taij li taij kom los mus tsev xwb ces thaum no ces ua tsis tau tes ces yawg Nkaj Neeb lawv thiaj li los mus tsev. Lawv los ces lawv los mus txog rau tom zos tom no ces twb tav thaj tsam li 2 moos 3 moos ntawd lawm ntag no na. Los mus txog rau tom no ces cov poj niam me nyuam ces quaj ntsuag qees lauj, quaj nkig nkag nkig nkag. Ces yawg Nkaj Neeb thiab nim no yawg Nkaj Neeb tus yawm yij Hawj nkawd nthe npaum li cas txhob quaj quaj zej zog hnov txaj muag na has. No los lawv ntshai dhau lawm ces lawv yeej quaj lawv li ntag no na. Ua ua ces zej zog hnov tas ces tag kis ces yawg Nkaj Neeb lawv cov me niam txiv tub ces nrov ncha zej zog tag hais tias phim nyuj vais muab hem mas tsis paub hais quaj nkig nkag los rau hauv zos. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li muab lub hav uas tus dej zeb ho ntawd hu ua nim no hav Nkaj Neeb, ces yog lawv hu thaum ntawd los ntag no na. Ces los tom qab no thaum uas yawg Nkaj Neeb lawv twb muaj hnub nyoog thiab twb laus lawm, ces tom qab no ces twb yog cov hluas uas nyuam qhuav yog li nrab neeg ntawd xwb. Thaum ntawd ces yog nyob rau thaj tsam li xyoo 2005 2006 ntawd ntag. Ces nyob rau thaum ntawd ces ob tug hluas, ib tug lub npe hu ua Nchaiv no, ho muaj ib tug hu ua Qhua no. Ces Qhua thiab Nchaiv nkawd mas nkawd yeej yog phooj ywg, yeej nyob ib zej ib zos tiam sis lawm, nyias lawm nyias ib xeem lawm. Ces thaum no ces nkawd mas mus tua hav, uas nim no mus tua tsiaj mus yos hav zoov tej no mas nkawd yeej nyiam nyiam mus ua ke no na. Ces hais li ntawd ces yog los mus rau thaum lub ob hlis, lub peb hlis ntuj uas ntuj qhuav qhuav lossis thaum lub plaub hlis tej uas thaum txiv tej niag txiv vaj khaum los mus rau nim no txiv xyoob khim lauj tej no txiv nplai tej no dua tas lawm ces tsis muaj dab tsi rau tsiaj noj lawm no na. Ces tshuav los tsuas tshuav tsob nyuag puav txiv toov laj, hmab tej nas tej twb muab noj noj twb yuav tas lawm, tshuav tej niag ntxaib lawm xwb. Ces thaum no ces tsis muaj dab tsi rau tsiaj noj lawm ces koj mus tua los mus nyuaj nyuaj thiab, tiam sis yog koj ho mus rau tau ib yam dab tsi uas xws li rau ziav lauj tej no ces koj mus zov ces tsiaj los ces coob tas zog no na. Ces nyob rau thaum ntawd ces nyob rau lub hav Nkaj Neeb no mas yog kom peb nkag siab tias yog lub hav uas tus dej zeb ho ntawd no. Ces nyob rau lub hav Nkaj Neeb ntawd ces thaum ntawd ces nim no Nchaiv mas yog tus muaj hnub nyoog zog Qhua ces Nchaiv thiaj txawm tuaj mus yaum Qhua tias, Au yog, nim no tsis muaj dab tsi ua ces wb mus ntov ob tsob txoob puag tom hav Nkaj Neeb tod tso uas seb puas muaj npua teb tej los noj. Es wb mus ntov rau cia rau thaj tsam li plaub tsib hnub tsib rau hnub tej, wb rov qab mus saib yog muaj npua tej los mus noj ces uas nim no wb mus zov. Ces thaum no ces Nchaiv thiaj li tuaj mus yaum Qhua li no no na. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj tias, Au, yog hais tias rau ziav es ntov txoob li ntawd es tsiaj tej noj ces mus ces mus xwb tiag. Ces hnub ntawd ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj li ceem tsuag tsuag ib leeg ib rab taus ces tag kis ces nkawd thiaj mus no na. Nkawd mus ces nkawd yeej nqa phom tej tib si rau qhov nyob rau tom hav Nkaj Neeb tod mas muaj muaj tsiaj kawg no. Ces thaum uas nkawd mus ces nkawd mus txog rau puag tom dej zeb ho tod ces nkawd thiaj raws, thaum xub ces nkawd raws rov rau sab deb uas tuaj rau sab laug ntawd. Nkawd raws ntawd rau puag pem ces yeej raws tsis tshua deb ntawm ntug dej ntawd no na. Nkawd raws raws mus rau puag pem ub ib nyuag qhov thaj tsam li 1 kis lus los 2 kis lus mev ntawd pem ces nkawd txawm mus pom ib tsob txoob liab loj no na. Tsob txoob ntawd mas luaj nkaus cov ncauj kawm loj loj li ntag. Ces thaum no Nchaiv thiaj hais rau Qhua hais tias, Au yawg, kawg tsob no xwb lauj. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd thiaj li sib pab ces thiaj sib pab muab tsob txoob ntawd ntov no na. Ces nkawd ntov ntov ib nyuag pliag ces tsob txoob ntawd vau. Ces thawj thawj tsob ntawd mas tsis tau hnov dab tsi no na, nkawd ntov vau tag nrho ces nkawd txawm muab uas nim no txiav tsuag tsuag es kom dawb vog li koj mus rau ziav qos tej es koj muab yav qos tev ib nyuag qhov kom dawb es kom tsiaj tej los ces tsiaj paub tias tej ntawd uas nim no qhov ntawd ces noj tau no ces npua tej lauj los mus rau kauv rau tej nas tej mab tej ces nyiam nyiam noj no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj li muab txiav tsuag tsuag muab uas twm tsuag tsuag tau thaj tsam li plaub tsib vog raws tus txoob ntawd. Ces thaum ntawd mas nkawd ntsia mas tsob txoob ntawd mas yeej tseem txhawv, no, niag npaug ntawd yeej tseem txhawv rau puag saud no na. Ces nkawd txawm nqa phom thiab nqa taus tej ces nkawd rov qab mus rau ntawd rau lawm puag pem ces mus ntov dua tsob pem. Nkawd mus ces nkawd mus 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 ces ib nyuag pliag mus txog pem toj zog ces thaum ntawd ces twb tav su lawm no ces nkawd txawm mus pom ib tsob luaj nkaus li tsob qub los sis tseem loj zog tsob qub no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj tias, Ub, ntov tsob no tas ces wb rov qab lawm xwb, rau ob tsob no xwb ces wb tuaj saib ces ib tug zov nrad ib tug zov pem no xwb ces tej zaum yog muaj tsiaj los yeej tsiaj tej yeej los noj lawm. Ces thaum no ces Nchaiv thiab Qhua nkawd ob leeg nkawd thiaj li txawm rov qab sib pab ntov tsob ntawd. Ces nkawd ntov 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 ib pliag ntev loo ntag ces nim no tsob txoob ntawd mas vau. Ces thaum uas tsob txoob ntawd vau nrov vag ntawd ces nkawd mloog mas zoo li yog lub suab ntxhe xwb no na. Ua cas thaum Tsob Txoob nrov vag rau hauv ces ho nrov vag sab tid tuaj thiab. Ces thaum no nkawd kuj tsis nco qab ceev faj thiab tsis nco qab xav hais tias yuav yog tej ntawd thiab lauj. Nkawd txawm xav hais tias tej zaum niag kwj ha tej ntxhab ntxhab tob tob ces ntse ntxhe xwb. Ces thaum Tsob Txoob ntawd vau ces thiaj hais tias, Ub, nim no wb li cas los wb yuav tuaj zov ces tsam lwm hnub wb tuaj ces wb pheej txiav khaub txiav ntoo tej los mus xov tshiab tshiab, nplooj ntsuab tej los mus xov tshiab tshiab ces tsiaj tej tsis los. Ces wb ua nim no ho tsis tau tsaus ntuj thiab ces wb sib pab tso ua tsuag tsuag kom tau ib lub me nyuam tsev chaw nkaum. Thaum twg wb tuaj zov ces wb tuaj mus nkaum lub tsev hauv xwb es kom ib nyuag ntu es kom wb tuaj, thaum wb tuaj mus zov ntawd ces kom tej nplooj tej no ho tuag thiab ho daj me ntsis lawm ces tsiaj thiaj li tsis ntshai. Ces thaum no ces nkawd thiaj li sib pab ua tsuag tsuag tau ib lub me nyuam tsev, lwm hnub nkawd yuav tuaj mus nkaum hauv zov no na. Ua tsuag tsuag tau ib nyuag qho kom ntxim thaj tsam li phom tej ncaj ncaj ces nkawd ua tau rau tsob pem toj zog pem ces nkawd txawm rov qab los mus rau tsob nram no. Ua cas nkawd nyuam qhuav los mus txog rau tsob nram no xwb no, ua cas tus dab tsi twb los mus muab ib vog uas nim no nkawd thais ntawd noj mas tsis paub hais noj heev tsis heev lauj, twb los mus muab uas thaum nkawd thais ntawd mas nkawd thais ib nyuag qhov ib daig ntshe twb, nkawd txiav ib nyuag qhov ntshe twb tsis ntev li, thaj tsam heev kawg los ntshe ib dos ntau me ntsis ntawd xwb ntag. Ces ua cas tus tsiaj ntawd txooj kum los mus muab kiag qhov nkawd thais ntawd noj mas ua nws tshab plaws rau hauv plawv ho los mus muab tus txoob ntawd dua mas tawg ntsoog ntxaws ib nyuag qhov ntawm qhov uas nkawd thais ntawd ntag no lauj. Ho tsis paub hais li, thaum ntawd mas nyob rau hauv plawv txoob mas muaj muaj tej qhov mas kuj phom li qos tej lauj, los mus rau peb Hmoob mas peb hu ua txhuv txoob no na. Thiab kuj ho muaj hlab txoob tej sib xyaws pes ntxaws thiab ces tus tsiaj ntawd ces yeej los mus muab cov txhuv txoob cov qos txoob ntawd noj ua nws tag nrho ho hlab txoob ces yeej muab coj los mus dua mas ua nws hlab ces yeej dawb pes vog ntawm tej ntag. Ces thaum no mas ob yawg los mus pom mas zoo siab tsis zoo siab ntag, zaum no ces yog npua teb xwb xwb ntag no na. Ces yeej los mus npuaj hauv siab mas pig poog ntawm tsob txoob ntawd li ntag. Ob yawg thiaj hais tias, Hav zoov no muaj tsiaj npaum no mas wb tuaj mas xyov yuav ua cas ev lauj. Ces thaum no ces ob yawg thiaj hais tias, Nyuam qhuav ntov tsob no xwb ces kav liam, cia ib ob hnub no tsob txoob no loj npaum no mas tus tsiaj, cov tsiaj no yeej yuav tsum rov qab los xwb xwb ntag. Ua tsuag tsuag kom tau ib lub tsev rau tso ib ob hnub wb tuaj saib seb puas noj, yog noj ces thaj tsam li 10 hnub los sis xya yim hnub kiag xwb ces wb tuaj zov ntag no na. Ces thaum no ces ob yawg thiaj li ua tsuag tsuag tau kiag ib lub tsev thaj tsam li deb ntawm tsob txoob ntawd, thaum yuav tuaj mus zov ces yeej yuav ua nim no nqa tej phom plav tej zoo tuaj ces yeej ua deb thaj tsam li 20 mev los sis 15 mev rau ntawm tsob txoob ntawd es kom thaum koj tuaj zov ces uas tsiaj tej los los thiaj tsis hnov yoog ntxhiab no na. Ces nkawd ua tsuag tsuag tau lub ntawd tag, txiav kuj yem txiav toov laj tej los mus ua ntom nti rau tas ces nkawd thiaj txawm rov qab los mus tsev lawm. Nkawd los mus tsev ces Nchaiv mas Nchaiv tsis luaj twg na, Nchaiv ces yog neeg yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li nrab neeg ntawd lawm ces Nchaiv mas kuj tsis luaj twg thiab, Nchaiv kuj ho rau rau nim no ziav txoob li ntawd tua tua los thiab ces Nchaiv kuj tsis pes tsawg, tiam sis mas Qhua mas los mus txog nram tsev no mas Qhua hais tias txhua txhua hmo mas Qhua yeej npau suav pom npua teb los mus noj tsob txoob ntawd mas ua nws ntsoog ntxaws ntsoog ntxaws mas koj mus tua mas yuav luag yuav luag tau tua xwb mas npua khiav kiag lawm tsim dheev lawm ntag mas mob siab tas zog li ntag no na. Ces nkawd los mus ces tau thaj tsam li plaub hmo kiag ntawd xwb ces Qhua yeej tuaj mus tham qhia Nchaiv txhua tag kis hais tias Qhua mas yeej npau suav pom npua teb los mus noj nkawd ob lub ziav txoob ntawd tas zaj tas zog li xwb ntag mas kom Qhua thiab Nchaiv nkawd kav tsij npaj tso nkawd yuav rov qab mus saib no. Ces los mus rau tag kis thib plaub ntawd xwb ces Qhua thiab Nchaiv nkawd thiaj li rov qab npaj tej ces nkawd txawm mus saib, hais li ntawd ces nkawd txawm tsis tau mus zov no na, tseem mus saib seb tsiaj tej puas noj xwb. Ces los thaj tsam li zaum thib ob ntawd ces mam li mus zov no na. Ces hnub ntawd ces nkawd mus saib ces nkawd mus txog ua cas nkawd nyuam qhuav mus hla kiag tus dej uas nim no zeb ho ntawd pem toj zog ib nyuag qhov ntshe thaj tsam li 100 tawm mev pem xwb ces ua cas twb pom tsiaj kwv nkawd cov txoob pem los mus noj sib khoj sib khuav rau puag nram no lawm. Ces thaum no ces ua Nchaiv thiab Qhua nkawd hais tias yuav tsum yog npua teb kwv los xwb xwb ntag. Ces thaum no mas nkawd mas zoo siab tsis zoo siab npuaj hauv siab pig poog xwb. Ces Nchaiv thiab Qhua nkawd mus pem toj zog ze zog ze zog ces noj tuab ntws tuab ntws tuab ntws ntag no na. Npua teb tej los xyov yog dab tsi li lauj, yeej kwv los mus noj ces yeej ua nws hlab txoob mas pawg pes lug tsheej pawg tsheej pawg ntawd ntag. Ces thaum no ces nkawd mus txog ntua rau pem tsob txoob mas ua tsis paub hais noj heev tsis heev lauj, los mus muab tsob txoob tshom muab tsob txoob dawj mas tej qho uas nkawd twb tsis thais los yeej mus muab dawj, los muab dawj mas tawg ntsoog ntxaws ho muab nim no tej qos txoob tej hlab txoob hauv dawj noj mas ua nws hlab txoob ces tsis paub hais li lauj, pawg pes lug rau ub rau no tej pawg tej pawg mas loj tsis loj ntag. Ces thaum no ces ua nkawd saib noj heev heev li ces nkawd mam zoo siab tsis zoo siab li lauj, npaj hauv siab pig poog xwb ntag, npaj tsuav ntxaij tej qha xwb ntag no na. Ces nkawd thiaj li saib tsob ntawd noj heev lawm ces nkawd thiaj mus tsob pem toj zog. Mus txog ntua tsob pem toj los tsis paub hais li lauj, tsob pem mas noj mas tseem noj heev dua tsob nram no thiab. Noj mas ua nws tej pawg tej pawg mas tej pawg hlab txoob mas ntshe muab ntim rau hauv kawm ces ntshe tau tej kawg tej kawg ntag no na. Thaum no mas nkawd zoo siab tsis zoo siab li, qhua ces yeej kom nchaiv nkawd zov xwb xwb ntag. Ces thaum no nkawd saib ob tsob txoob ntawd los yeej loj thiab ces tej zaum cov tsiaj no yeej noj tsis tau tas sai npaum. Ces nchaiv thiaj hais rau qhua hais tias, Ua twj ywm, ua siab ntev, cia thaj tsam li peb hnub lossis plaub hnub tom ntej no wb mam li rov qab tuaj zov mas tau xwb xwb ntag, noj heev npaum no. Peb rau rau los yeej tsis noj heev npaum no, noj heev npaum no mas tau noj xwb xwb ntag no na. Ces nchaiv thiab qhua nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum no ces nkawd hais mas nkawd hais tias yuav los li peb los plaub hmo nkawd mam li rov qab tuaj. Ces kiag hnub uas nkawd los ntawd xwb ces nkawd los mus dhau plaws dej zeb ho nram hav zog nram no xwb ces nkawd twb los mus ntsib ib tug hluas lub npe hu ua Thoj no. Tus hluas ntawd mas tej zaum hnub nyoog thaj tsam li 25 lossis 24 xyoo ntawd xwb na. Nyuam qhuav tab tom yog cov hluas uas nquag nquag yos hav zoov ntawd xwb. Tus hluas ntawd ces nkawd twb los mus ntsib yawg twb khuam ib rab AK thiab khuam ib rab phom kej tuaj ces nkawd ob rab phom no npaj ces rab AK ces tua tsiaj loj ho rab phom kej ces tua nyuag nas tej lauj los mus rau nyuag yij nyuag nraj tej xwb. Ces thaum no ces nkawd twb ntsib uas nim no Thoj tuaj mus txog nram kev nrad ces txawm nug Thoj hais tias Thoj mus dab tsi. Ces Thoj thiaj hais rau nkawd hais tias Thoj mus yos. Ces thaum no nkawd kuj tsis xav hais tias tej zaum Thoj yuav mus yos pem nkawd uas nim no ob lub ziav pem thiab lauj, rau qhov tias nkawd ob lub ziav pem mas nkawd kuj ho rau ib nyuag qhov deb tsawv ntawm kev ntawd rau pem lawm thiab ces yuav hais tias yog kom dhau plaws deb deb mus txog ntua pem qhov uas lawv yos yos hav zoov thiab no los kuj ho tsis tau txog thiab, nyuam qhuav yog nyob ib nyuag qhov ntawm dej zeb ho ntawd sab tid xwb ces nkawd twb ho ntov rau sab tid lawm ces nkawd kuj ho tsis xav tias tej zaum Thoj yuav mus yos sab tid thiab no na. Ces thaum no ces nrog Thoj tham peb nyuag lo ntawd xwb ces nkawd txawm los ho Thoj txawm mus lawm. Ces Thoj mus ces ua cas thaum Thoj mus ntawd ces kiag thaum uas Nchaiv thiab Qhua nkawd los ces tej zaum tus tsiaj no twb kwv nim no cov txoob ntawd los mus noj kiag ze ntawm ntug kev ntag no na. Ces thaum no ces Thoj mus ces Thoj mus so hauv hav dej hauv dej ib nyuag pliag ces Thoj txawm nce ntawd tuaj mus txog rau saum no no ua cas ho pom ob peb txoj hlab txoob ntau tsawv nyob rau ntawm ntug kev ntawd. Ces Thoj thiaj saib no ub cov hlab txoob no mas ntxim yuav yog tsiaj npua teb tej lossis tsiaj lwm yam tej kwv los mus noj ntawd. Ces tseem zoo li tseem tshiab tsawv ntag no lauj. Ces thaum no ces Thoj thiaj tias ub, ces kuv sim raws saib puas pom tsob txoob uas cov tsiaj no noj. Ces Thoj thiaj nce kiag rau saum qaum kev ces Thoj mus pom ces yeej tuab ntws tuab ntws ntag no na. Ces Thoj thiaj raws mus ces mus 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 ces ub mus ces tej pawg tej pawg mas npaum nkaus li tsheej kawg tsheej kawg hlab txoob xwb ntag no. Ces thaum no ces Thoj thiaj mus mus ces mam li mus pom tsob txoob uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd ntov es rau ziav ntawd ces ub mus txog rau ntawd mas tsis paub hais li lauj, tsiaj mas noj heev tsis heev li ces thaum no mas Thoj mas zoo siab tsis zoo siab li zov tsob no lawm xwb lauj, qoos xwb xwb li ntag. Ces thaum ntawd ces Thoj thiaj xam ncig lees ntawd ces thiaj pom nim no Nchaiv thiab Qhua nkawd lub tsev nyob sab tid ces Thoj saib Thoj mus saib tim nkawd lub tsev tid mas yeej ntxim li tsis tau muaj neeg zov li ntag no na. Ces thaum ntawd Thoj kuj ho tsis paub tias yog Nchaiv thiab Qhua nkawd lub thiab no lauj. Ces Thoj thiaj txawm los mus thob tsuag tsuag nkawd lub chaw ntawd ces Thoj nkag plaws mus rau hauv nim no lub tsev ntawd ces Thoj txawm mus zov ntag no na. Ces thaum ntawd mas hais li ntawd ces twb tsis tau tav su no na, ces Thoj txawm mus zaum hauv zov ces zov zov yeej tsis paub xyov tsiaj yuav los tsiaj thaum twg li lauj. Rau qhov npua teb tej mas nws yeej tshom nws tas hnub tas hmo ces koj tsis paub xyov nws yuav los nws txog thaum twg no na. Ces Thoj yeej xav hais tias tej zaum mas ntawd yuav tsum yog npua teb xwb xwb li ntag. Ces thaum no ces Thoj thiaj zov ces zov zov ib chim twb tsaug ib tsig zog tsis los los tsiaj yeej tsis los li ces zov zov tav caij uas nas txheeb nas hooj twm tuaj ces thaum no ces ua cas txawm hnov zoo li khaub dav khij khuaj khij khuaj khij khuaj los puag pem hauv, uas puag pem lub ntsis txoob los ces Thoj thiaj xav hais tias zaum no mas npua los xwb xwb ntag ces Thoj yeej nkaug mos txwv rau rab AK zoo zoo no na. Ua cas tib pliag ntawd ces ua cas ho tsis yog los hauv av los hauv Thoj ntsia ces ua cas txais mas npaum nkaus tus cuam txais saum cov ntsis xyoob uas rawv rawv los xwb lauj. Txais mas dub nciab dub nciab saud los ces pom yim pliag yim pliag ntawd los ib lwm dhau plaws rau nrad xwb. Ces thaum no Thoj twb ntsia tsis tshua tseeb xyov yog cuam los xyov yog dab tsi lauj. Ces Thoj kuj txawm xav hais tias tej zaum yeej yog tej tsiaj hav zoov tej xwb na na. Ces thaum ntawd ces Thoj kuj ho tsis tau xav hais tias yuav yog tus tsiaj ntawd no los mas ces Thoj thiaj txawm zov ib nyuag pliag ntev tsawv thaj tsam li yav 5 moos nyov ntawd lawm ntag. Ces thaum ntawd ces pib tsaus ntuj zuag hauv kwj ha lawm ntag lauj. Tiam sis npua teb mas niag los tsaus ntuj, nim no dub nciab los npua teb yeej tseem los. Ces Thoj yeej tseem zov li ntag no no. Ces thaum ntawd mas qhov uas Thoj zov ntawd mas nyob kiag ncaj ncaj yav nruab nrab nruab nrab ntawm uas tus txoob ntawd ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb txawm sim hnov dhuav khij khuaj ho dua txoob nrov khij kaug tos Thoj hauv ntej tod ntag no no. Thaum ntawd ces Thoj tseem ntsia ntsia nram hauv paus txoob ces ua cas txawm sim dua txoob nrov khij kawg tod ces Thoj ntsia kiag rau tod los tib tug, ua cas ho tsis yog npua teb ho tuj ntsug li neeg no na. Los mas tsis paub hais li lauj, dua mas heev tsis heev mas ua nws txoob mas dhia mas tawg ntsoog ntxaws ho hmoov txoob ces dhia dawb vog xwb ntag no na. Ces thaum ntawd ces Thoj rau ntua phom rau tod tsis paub tus dab tsi li lauj, nyob hav zoov lawm ces yuav tsum yog tsiaj hav zoov tsis yog neeg ces yuav tsum yog tsiaj li xwb, tua tau mam li tham tom qab xwb ntag no na. Ces Thoj rau ntua rau hauv siab ntag no no, tus ntsug zoo li neeg ntag tiam sis ho ib nyuag me zog tus neeg. Thaum ntawd tsis pom ib qho dab tsi txawv li no na, yeej zoo li tus tsiaj tug dub nciab tod ces Thoj rau ntua rau log siab teb tag nrho ces ua cas nrov fwj ntawm Thoj ntawd nrad ho ua nws Thoj mas pob ntseg nrov meeb lawm xwb lauj. Ces tam sim ntawd thaum Thoj pob ntseg tseem nrov meeb ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov av deej daws npaum nkaus li nim no av toj pob av nphau ntawd xwb ces ua nws Thoj mas feeb tsis meej li lawm lauj. Kiag tam sim ntawd xwb thiab ces nrov khij khuaj ces Thoj ntsia ces zoo li dab tsi los mus muab tus txoob ntawd dam ntag no lauj. Pom mas zoo li xyov yog nws yees siv rau Thoj xwb los xyov ua cas lauj, pom mas tsis paub hais, nrov khij khuaj khij khuaj no ces pom kiag cov nplooj txoob cov ntsis txoob ces yeej rawv kiag rawv kiag rawv kiag nrov poog rau hauv av ntag no lauj. Ces thaum no ces Thoj saib zoj tsis tau lawm lauj, ntshe tua raug dab lawm lauj. Ces thaum no ces Thoj cia li sawv tsees ces tsis paub hais ua phom mas nrov khij khaj raws nim no tej hav zoov ntawd los tsev ces yeej tsis paub xyov yog khiav yog kev los tsis yog li lauj. Ces Thoj khiav los ces yeej caum Thoj los ces yeej ua ib awg ib awg npaum nkaus li leej twg cab npua ho ua npaum nkaus dev tsem nees he raws, nees hee raws Thoj xwb ntag no lauj. Ho ua hav khaub hav xyoob hav ntoo mas nrov khij khaj raws Thoj xwb ntag ces Thoj khiav los mus poob plaws rau tus dej zeb ho hla dhau plaws sab ntug dej zeb ho sab tid ces ntsiag kiag lawm tsis caum Thoj tsis caum ua Thoj lawm ntag no na. Ces Thoj khiav khiav los mus txog puag nram zos ces los mus kiag rau hnub ntawd xwb ces tav su kiag xwb ces Thoj mob lawm ntag lauj, Thoj pib mob lawm ntag ces lawv nug hais tias yog ua cas ces Thoj mam li qhia tsuag tsuag rau lawv tag. Ces kiag hnub ntawd thaum sawv ntxov es Thoj tsis tau mob ntawd xwb ces Qhua twb maj heev ces Qhua twb tuaj mus yaum Nchaiv nkawd ces li cas los Qhua yuav tuaj mus tua kom tau li xwb ntag no na. Tuaj kom tau hnub ntawd li xwb ntag no ces tab tom hnub ntawd Nchaiv lawv los lawv kuj tsis ua dab tsi thiab ces Nchaiv thiaj tias yog koj maj heev los nrog koj mus los mas wb mus, tej zaum uas twb li tsib rau hnub no lawm ces tej zaum li cas los yeej muaj lawm thiab. Ces Qhua thiab Nchaiv nkawd txawm tiaj lias tuaj mus rau puag pem uas nim no tus dej zeb ho pem hav Nkaj Neeb pem no lawm. Ces nkawd twb tuaj lawm ces nim no Thoj mam li mob no na. Ces thaum no ces nkawd tuaj mus zov ces hais li lawv hais mas ib txwm tus phim nyuj vais no mas nws yeej tsis tom neeg no na, ib txwm ua ntej thaum uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd yuav tuaj rau cov ziav ntawd ces tus phim nyuj vais no yeej tsis tom neeg li. Yog hais tias koj mus nim no ua txhaum nws xws li yog ntov tej ntoo loj loj los puas yog hlawv kua txob hlawv nqaij tsw qab rog tej los mus rau nim no ci nqaij tej no ces tus phim nyuj vais no tsuas los mus quaj los mus ua ua no nrov ua av qeeg tej kom neeg ntshai neeg khiav xwb. Ho yog hais tias yuav kom tus phim nyuj vais no cia li muab tom kom tuag lawv tsheej pab tsheej pawg mas tsis muaj, tsis tau pom dua ua ntej ntawd los li ntag no na. Tiam sis thaum uas tus phim nyuj vais no los mus quaj es ua av ntseeg nkaws lawm ces leej twg los tus muab phom txo tag lawv yeej tsis tua, tsuas thov li thov xwb mas thiaj li dim no na. Tiam sis zaum ntawd ces tej zaum nim no Thoj yeej los mus, Thoj yeej tuaj mus ua nchav yeej tua tus phim nyuj vais no lawm ces tej zaum txij ntua thaum ntawd los ces ntshe tus phim nyuj vais no thiaj li tom. Thiab thaum uas nim no Qhua thiab Nchaiv nkawd tuaj mus txog ces nkawd tuaj mus saib no ua cas zoo li Nchaiv lub chaw ntawd, lub nram hav mas kom Nchaiv zov no na, ho lub pem toj ces Qhua mam li mus zov. Ces ua cas zoo li Nchaiv lub chaw ntawd zoo li leej twg twb tuaj mus zaum twb pom pom hneev lawm. Ces thaum no mas Qhua mas cem Nchaiv heev, tsis heev li kuv twb kom wb zov nim no nag hmo lawm, es pheej ua ntev ua ntau li no ces lawv twb tuaj muab tsiaj ev mus tas, twb tuaj muab nqaij ev mus tas, tus loj luag twb tau lawm ces ntshe yus mam tuaj khaws tej niag seem luag tsis tua lawm xwb lauj. Ces lub nram no lawv ho zov lawm ces Nchaiv mas Nchaiv yog tus uas yeej zov zov cov niag ziav tua uas nim no ntov txoob rau ziav ntawd, Nchaiv yeej zov zov los lawm ces Nchaiv thiaj hais rau Qhua tias, Au yog, nim no koj nyob no, zov no tej zaum tsiaj tsis yog tas ib tug xwb, tej zaum tseem tshuav coob. Ces ua no, twb noj heev npaum no es tej hlab txoob no twb pawg lug rau ub rau no npaum nkaus li xuas kawm ev mus hliv li no los mas tej zaum yeej tsis tau tas. Ces ua no na, kuv mus zov tus puag pem na ces koj zov tus nram no. Ces thaum no ces thiaj li cia Qhua zov tus nrad thiaj pauv ces Nchaiv thiaj mus zov tus puag pem ub pem. Ces Nchaiv mus txog rau tus txoob puag pem ces tsiaj mas tsis paub hais noj heev tsis heev mas hlab txoob mas tsheej pawg tsheej pawg rau ub rau no xwb ntag. Thaum no ces muaj siab heev ces Nchaiv nyuam qhuav mus zaum ke ib nyuag pliag zov xwb ntag no na. Ntshe thaj tsam li 30 nas this ntawd xwb ntag ces ua cas txawm sim hnov zoo li dab tsi ua zoo li neeg tuav cos tsawv ntag no na, daj daj lawm, daj daj lawm, daj daj lawm no ntag. Thaum no Nchaiv thiaj tias, Ua, ua cas tsis yog muaj neeg tseem tuaj mus ua qhov cos dej rau puag nram dej zeb ho thiab los ua cas? Ces Nchaiv zov zov ib nyuag pliag ntev tsawv thaj tsam li 10 tawm nas this, lub suab qhov cos ntawd pheej nrov nrov li ntawd ntev tsawv ntawd ces ua cas txawm ntsiag lawm. Nchaiv xav tias, Ua, ua cas lub qhov cos no txawm ntsiag lawm ne? Ua cas tsis yog neeg tuav pob, tsis yog qhov cos dej pob? Ces thaum no ntsiag kiag tau ntshe thaj tsam li uas 5 nas this 6 nas this ntawd xwb ces ua cas txawm pauv kiag suab lawm ntag lauj, pauv kiag ua zoo li twm nqov nqov puag nram hav dej nrad tuaj. Ces thaum no ces Nchaiv yeej xoom xaim poob siab tsawv lawm na. Ua cas dhau plaws lub suab twm nqov ntawd xwb ces cua nplawm ntws tuaj ntag. Cua nplawm ntws tuaj tag nrho xwb ces txawm sim ua pug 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 no ze ntawm Nchaiv qhov uas Nchaiv nyob ntawd los ntag na. Tib pliag xwb ces ua nraj ya los fwb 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 ruag saum Nchaiv taub hau los ntag. Ub, thaum no Nchaiv saib zoj ntshe tsis khwm lauj, tsam ib pliag tsis yog tsiaj lauj, tsam yog niag npab ntev liab nrob xwb lauj. Ces thaum no mas Nchaiv yeej paub paub na yom, yeej paub hais tias nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas yeej muaj tus ntawd thiab, tiam sis nyaj nkawd ntov ob tsob niag txoob luaj ntawd xwb nyaj yuav tsis ua cas no ces Nchaiv yeej saib zoj tej zaum yog tus ntawd lawm ces Nchaiv cia li lem hlo rov qab los mus tsev los hu uas Qhua ces los mus tsev xwb ntag no na. Ces ua cas Nchaiv ceev nrooj los mus txog nram Qhua nram no ces Nchaiv saib zoj niag Qhua mas niag uas nim no pheej muaj ntsis phom moj ces tsam ib pliag Qhua lam ua yuam kev rau Nchaiv thiab ces Nchaiv txawm los mus tua ib phom nram no tas ces Nchaiv mam li los pem no. Ces ua cas Nchaiv twb tua phom li ntawd zoo li Qhua tsis hnov li ntag no na. Ua cas Nchaiv los pem no zoo li tsis hnov Qhua hu li. Ces Qhua qhov chaw uas Qhua zov ntawd mas ib nyuag qhov nyob pem toj zog lawm ces Nchaiv nyob nram no Nchaiv hu hu Qhua, cas tsis hnov Qhua teb li ntag. Nchaiv mam li mus kiag ntawd rau saud no, ua cas Qhua twb tib tug nrom nqa lawm. Ces thaum no tsis paub xyov ua cas li no, xyov yog Qhua tsaug zog los ua cas lauj. Diaj npaum cas los Qhua tsis hnov li lawm ces mas saib zoo zoo ces Qhua tej tes tej taw twb txias tas lawm ces thaum no ces Nchaiv saib zoj zaum no ces yog tus ntawd lawm lauj. Ces thaum no ces Nchaiv mam li muab Qhua tsa kiag ces muab Qhua ev los mus tsev ces thaum kiag Qhua thiab Nchaiv nkawd pib sawv kev, Nchaiv pib ev Qhua los mus tsev ntawd xwb ces ua cas tam sim ntawd ces txawm sim rov qab los mus ua npaum nkaus li Thoj hais. Thaum Thoj hais ntawd xwb ntag no, hnov los mus dua txoob mas kib kub kib kub kib kub hos ua nws sab hav zoov ntawd mas nrov nqaj to hos npaum nkaus li nim no dab tsi sib tog tom av ntseeg nkaws tod tuaj xwb ces thaum no ces Nchaiv yeej tsis hais tias yuav lem rov qab li lauj. Rau siab ntso ces ceev nrooj ceev nrooj ceev nrooj ces los mus txog ntua rau puag nram ntug dej zeb ho ces txawm ntsiag li Thoj hais lawm thiab lauj. Ces Nchaiv los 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 Nchaiv ev Thoj los ces los los txog ntua puag nram tsev ces thaum ntawd ces nyuam qhuav tav su xwb no na. Ub, thaum no ces los txog ces neeg twb ntsauv tsheej pawg hauv Thoj lawv tsev lawm ces yeej tsis paub dab tsi li ces Nchaiv ev uas nim no Qhua los mus txog ntua ntawm Qhua lawv tsev ces thaum no ces cov Hmoob uas nyob hauv lawv lub zos hauv ces tsis paub hais li lauj, muaj ob tse lawm ces khiav vij vwg rau ub rau no ces los saib tom no ces tus tom no sav tsam lawm lauj. Ces mus saib Thoj ces Thoj tseem tab tom mob heev heev nkaws heev heev ua nruj nriaj ho ntuav li ntuav ntuav ces ntshav li ntshav lawm xwb. Tsis pom qab ua cas li ces thaum uas Nchaiv thiab Thoj nkawd los, Nchaiv thiab Qhua nkawd los mus txog ntua ib nyuag pliag ntawd xwb ces nim no thaj tsam li heev kawg los ntshe ib xuab moos ntawd xwb na ces tus uas mob ntawd ces tuag kiag lawm thiab ntag. Ces thaum no hauv lawv lub zos hauv cia li tuag tib txhij ob leeg lawm ces mloog mus mloog los ces thiaj mloog zoo li qhov uas Qhua mus yos ntawd thiab Nchaiv los qhov lawv mus yos ntawd yog tib qho lawm. Thaum no ces tsis paub ua cas ces cia li hais tias kom sawv daws nyob hauv zos hauv cas yuav mus nrhiav noj li cas los mus tiam sis mas caiv tom hav nkaj neeb tom dej zeb ho tod txwb tsis pub mus lawm no na. Ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj mus hlawv nkawd daim teb pob kws ntawd. Tom qab thaum uas Ntxoov Khais lawv cov niam txiv lawv twb tuaj mus hlawv lawv cov teb pob kws tag lawm, ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv thiab txawm coj tau Ntxoov Khais peb tug me nyuam, ib tug ntxhais ces twb txawj txawj nrog Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv cog pob kws lawm. Ho muaj ob tug ces kuj tsis yog hais tias yuav mos mos npaum cas lawm thiab, nws yeej nyob nws raws tej qab teb luag teb tsuas hais tias tsis tau paub pab tej laus ua teb xwb, tiam sis yeej tsis kom leej twg zov lawm. Thaum no Ntxoov Khais lawv cov niam txiv tub lawv thiaj li tuaj mus cog pob kws rau ntawm Ntxoov Khais nkawd cov teb ntawd. Ces Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd los yeej yog tib co teb twm zeej xwb. Dhau kiag ntawm Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd nram hav zog thaj tsam li 30 los mus rau 1 xuab moos kev nram rov qab rau sab nram zos lawm mam li muaj Hmoob ua teb nyob rau nrad. Thaum ntawd ces Ntxoov Khais lawv cov av yeej nyob ib nyuag qhov deb tsawv pem thiab ces lawv thiaj li tuaj mus luaj deb tsawv pem. Ces thaum no Ntxoov Khais lawv cov niam txiv tub lawv tuaj mus cog pob kws ces thiaj muab ib leeg ib rab hlau rau Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais tus ntxhais. Ces lawv cog pob kws ces pheej khawb khij khauj khij khauj, pheej khawb zig zuag zig zuag mus. Ces koj yeej khawb koj yeej rau, kuv yeej khawb kuv yeej rau kuv mus li. Ces kab uas Ntxoov Khais khawb lossis kab Ntxoov Khais cog ces nyob puab kiag rau cov pob zeb loj loj ntag. Ces thaum ntawd ces nyob rau tim cov pob zeb loj loj tid ces pob zeb pheej tshwm tshwm ces yeej tau khawb sib khoj sib khuav. Ces Ntxoov Khais cog ceev ceev no na, ces Ntxoov Khais cog ceev ceev mus dhau plaws cov pob zeb ntawm pem toj zog pib kiag ntawm ib lub pob zeb tej zaum loj thaj tsam li ib lub qua tsev kiag dhau plaws ntawm lub pob zeb ntawd pem ces av nkaus nkaus lawm xwb. Ces ntawd pem ces thiaj cog tau nim no zoo nkauj li yuav cog cog pob kws ntawd. Ces Ntxoov Khais thiaj cog ceev ceev mus rau pem no ua cas thaum uas Ntxoov Khais dhau plaws lub qaum pob zeb ntawd xwb ces Ntxoov Khais txawm mus cog kiag rau ntawm lub qaum pob zeb ntawd pais pem ntag. Ces tam sim thaum uas Ntxoov Khais mus khawb kiag ob peb hlau hauv lub uas nim no qaum pob zeb hauv xwb ces ua cas txawm sim hnov zoo li Ntxoov Khais rab hlau txawm sim mus tsoo pob zeb nrij nrawj hauv. Ces thaum no los ntshe kuj yog muaj hmoo thiab los xyov ua li cas li. Daim teb ntawd pob zeb twb ntau npaum ntawd Ntxoov Khais twb yeej khawb los hais txog hais tias yuav khawb tsoo pob zeb xwb mas yeej tsis yog ib hlau ntawd xwb. Ua cas thaum ntawd ces Ntxoov Khais txawm muab kiag Ntxoov Khais rab hlau coj mus hlib tsuag tsuag qhov uas tsoo pob zeb hauv seb yog pob zeb los yog dab tsi. Ces Ntxoov Khais thiaj muab hlib tsuag tsuag no ua cas dawb paug xwb. Ces Ntxoov Khais mam li xuas hlau hlib siv zog ntsos no ua cas tib lub khauj khaum taub hau mas loj tsis loj ntag no, yuav luag luaj lub taub hau twm, tiam sis lub taub hau ho kheej kheej li lub taub hau liab thiab ho muaj ntsis zoo li taub hau neeg. Ces thaum no kuj ua rau Ntxoov Khais ceeb tag thiab xav hais tias tsam ib pliag muaj neeg tuag lossis yog dab tsi no, tsam ib pliag yog muaj dab no. Ces Ntxoov Khais thiaj dhia tib plhaw mus rau saum qaum pob zeb. Ntxoov Khais mus nyob saud saib saib ib pliag, Ntxoov Khais thiaj xav hais tias, Ub, tsam ib pliag yog tej tsiaj puag thaum ub tuag es ntshe tshuav tej pob txha xwb lauj. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li xav hais tias cia mus hlib los es saib saib puas zoo ua tshuaj no. Ces Ntxoov Khais thiaj rov qab nqis hlo mus rau hauv lub qab pob zeb hauv, ces Ntxoov Khais thiaj mus hlib tsuag tsuag tawm plaws los tau ib lub taub hau loj no lauj. Lub khauj khaum taub hau ntawd mas ntshe yuav luag luaj lub taub hau twm no. Ntxoov Khais mas saib kiag ntawm nruab pliag ua cas lub khauj khaum taub hau cov pob txha ntawd to kiag ib lub qhov ntawd rau hauv. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj mam muab saib zoo zoo sab hauv no ua cas muaj kiag ib lub qe hlau luaj nkaus taub ntiv tes rwg qab ntag, ho nyob hauv lub khauj khaum taub hau hauv. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais thiaj muab Ntxoov Khais cov uas noob pob kws ua ntias tso rau ntawd. Ntxoov Khais thiaj saib saib lub khauj khaum taub hau ntawd mas zoo thooj thooj li taub hau neeg ntag. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li ntshai tsam ib pliag Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais tus ntxhais nkawd pom ces nkawd ntshai. Ces tsam ib pliag tej thaum yus ho tsis khoom tuaj mus pem teb no ces nim no tej poj niam me nyuam lawv ho tsis tau luag tuaj mus ntais pob kws thiab, rau qhov thaum ntawd mas lub nyag ntuj nag lossis lub nyag uas ntais ntais pob kws, lossis lub nyag ua teb pob kws ntawd ces cov txiv neej Hmoob lawv feem coob lawv yeej mus yos yos hav zoov, lawv yeej tsis tshua tuaj pem tej teb pem ces yeej yog poj niam tuaj ntau xwb. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li ntshai hais tias tsam ib pliag niam Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais tus ntxhais nkawd pom lub khauj khaum taub hau ntawd ces nkawd yuav tsis tau luag tuaj no na. Ces Ntxoov Khais thiaj li muab tau lub qe hlau ntawd coj los mus cia. Ces Ntxoov Khais thiaj txawm nqa lub khauj khaum taub hau ntawd coj mus hlawv rau puag pem ntug teb rov ntxeev rov rau sab puag nraum ub lawm, muab hlawv pov tseg rau sab puag nraud lawm. Ces Ntxoov Khais mus txog rau nraud ces Ntxoov Khais sau tawm ntau ntau los mus muab hlawv kiag cia xwb ces Ntxoov Khais cia li rov qab khiav los mus rau puag tom teb los mus cog pob kws tom no lawm xwb. Ces tom qab thaum uas Ntxoov Khais lawv twb cog pob kws tag lawv twb los mus tsev lawm, ces Ntxoov Khais thiaj li mus tham qhia rau Ntxoov Khais ib tug txiv hlob hais tias kom Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd txhob qhia rau leej twg li, tsam ib pliag Ntxoov Khais poj niam nkawd paub ces nkawd tsis tau luag mus pem teb. Ces yawg thiaj mus sab laj rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj hais tias, Ub, yog li mas tub Ntxoov lauj, ntshe koj muaj hmoo heev lauj, yog li ua li koj muab lub taub hau ntawd ua twg lawm? Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li hais rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd hais tias Ntxoov Khais muab hlawv pov tseg tas lawm. Thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj hais rau Ntxoov Khais hais tias, Ua li cas koj ho tsis khaws lub taub hau ntawd? Lub taub hau ntawd mas cov pob txha ntawd ntshe yuav zoo tshuaj heev. Raws li tej laus lawv hais mas yog tus li koj piav ntawm ko mas ntshe yuav yog mos hlub lawm. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li kom Ntxoov Khais coj nws tuaj mus nrhiav lub taub hau ntawd dua no na. Ces nkawd ob txiv tub nkawd thiaj lawv qab, nkawd thiaj rov qab tuaj mus rau lawm puag pem Ntxoov Khais nkawd cov teb pob kws pem, thiaj tuaj mus saib qhov Ntxoov Khais muab hlawv ntawd ces thaum Ntxoov Khais coj mus hlawv ntawd ces Ntxoov Khais yeej sau taws ntau, sau tej yam cav taws loj loj mus. Ces lub taub hau ntawd ces Ntxoov Khais yeej muab hlawv ua hluav tag li lawm ntag no na. Ces thaum no ces nkawd thiaj tsis tau cov pob txha ntawd ces nkawd tsuas muab tau ib co niag hmoov tshauv, khaws khaws tau ib co hmoov tshauv ntawd los mus tsev xwb. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias kom Ntxoov Khais khaws lub mos txwv lossis lub qe hlau ntawd cia zoo zoo, mas lub qe hlau ntawd yuav tsum yog ib yam khoom uas zoo heev. Ntshe thaum ub muaj neeg mus yos ncaj rau sab hav zoov uas Ntxoov Khais ua teb pob kws ntawd, ces ntshe lawv mus pom tus mos hlub ntawd ces ntshe lawv tua tus mos hlub ntawd, lawv xuas lub mos txwv ntawd tua. Ces mos hlub mas yog koj tsis muaj mos txwv zoo mas yeej tsis lam tua tuag yooj yim li ntag no na. Yog koj tsis muaj khoom zoo mas koj yeej tsis lam tua tuag li, tua nws tej nqaij yeej tsis lam to li ntag no na. Ces ntshe lub mos txwv ntawd mas ntshe yuav yog cov maum pha uas txawj txawj yos hav zoov ib thiaj li muaj xwb, lossis cov maum pha keej keej ntawd xwb thiaj li muaj. Ces ntshe nws muab tus mos hlub ntawd tua tuag rau ntawd ces ntev thiab ntev ces tej zaum tsiaj tej los mus muab tej pob txha kwv mus rau lwm qhov tag lossis tsis paub hais tias tsam ib pliag poob mus rau hauv tej qhov zeb lawm, es ntshe tsiaj mus muab lub taub hau ntawd kwv tawm los sab nraum no xwb los kuj paub tsis tau thiab. Ces nrhiav tsis pom lub cev thiab nrhiav yeej tsis pom cov pob txha ntawd li, ces tsuas muaj uas nim no Ntxoov Khais thiaj pom lub khauj khaum taub hau ntawd thiab thiaj khaws tau lub mos txwv ntawd xwb. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias kom khaws lub mos txwv ntawd cia zoo zoo, yog hais tias tej thaum twg nim no yus ntsib tej yam dab tsi phom sij xws li tsov los mus rau tej yam tsiaj phem dab phim nyuj vais lossis mos hlub tej no yus thiaj li tau siv no na. Ces lub mos txwv ntawd mas Ntxoov Khais tus txiv hlob hais tias thaum twg koj tua tau lawm, koj tua tag lawm mas koj yuav tsum rov qab tho kom tau lub mos txwv ntawd tawm los es muab rau yuav rov qab coj los mus siv tiv thaiv yus tus kheej dua. Ces thaum no ces Ntxoov Khais tus hlob ntawd thiaj li hais li ntawd rau Ntxoov Khais ces Ntxoov Khais thiaj txawm mus xaws ib lub hnab ntim lub mos txwv ntawd zoo zoo, xaws lub hnab tuab tuab coj los mus coj kiag rau ntawm cov dab ntag. Tom qab thaum uas Ntxoov Khais nkawd twb ua nkawd daim teb pob kws ntawd tag, twb ntais teb pob kws thiab twb sau teb pob kws coj los mus hauv tsev tag lawm, ces tab tom lub nyas ntawd ho yog lub nyas uas noj peb caug tag nrho. Ces Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd thiaj li hais tias tsis tau ua teb ces nkawd yuav mus saib niam tais yawm txiv lawm puag nram lawv lub zos Naj Khees me. Ces nyob rau ntawm Ntxoov Khais lawv lub zos ntawd mus rau lawm puag nram Ntxoov Khais niam tais yawm txiv lawv lub zos Naj Khees me mas yeej mus ib nyuag ncua kev thaj tsam li ib tav su dua kev thiab thiaj yuav txog. Ces mus dhau kiag nrab ke ntawm ob lub zos ntawd xwb ces nyob rau nrad mas yeej muaj ib koog hav zoov, yeej keev muaj ib tug dab phim nyuj vais, yeej hem hem neeg nrad tas zog li no na. Thaum ub ces tus dab phim nyuj vais nrad yeej tom tom neeg thiab, tiam sis tom qab no ces neeg pheej hlawv hlawv khau los mus rau pheej tso tso zis, ywg qhov cub los mus rau pheej hlawv hlawv kua txob, pheej ua ua tej yam tswm phem no rau, ces tus dab phim nyuj vais no kuj ntshai thiab, ces nws kuj tsis tom neeg lawm no na. Tiam sis cov neeg uas lawv taug ntu kev ntawd mas feem coob lawv yeej raug hem txhua leej kiag li xwb. Cov uas tsis paub ces lawv yeej ntshai thiab yeej poob plig tag li. Ho cov neeg uas lawv yeej ib txwm paub tias ntu kev ntawd muaj tus dab phim nyuj vais ntawd lawm, ces lawv kuj tsis tshua pes tsawg lawm thiab, tsuas yog hais tias nws hem nws ho yus tsuas mus yus xwb. Tiam sis yeej ua cov suab txawv txawv thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus li no na. Ua cov suab mas tsis paub hais li lauj, pauv kiag lub pauv kiag lub xwb mas. Yus lam hais tias yus siab tawv qhawv kom mus dhau plaws xwb, tus phim nyuj vais no yeej tsis tom li. Tiam sis zoo li yus lub xwb qwb los sis zoo li yus tej plab tej hnyuv mas zoo li tus phim nyuj vais ntawd twb yuav lauj yuav lauj tam sim thaum nws quaj quaj ntawd los xwb. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li mus lawm puag nram, nim no niam tais yawm txiv lawm puag nrad, ces thiaj li muab tag nrho nkawd peb tug me nyuam tso rau niam pog txiv yawg lawm puag pem tsev, puag pem zos Naj Khees Loj los sis zos Naj Khees pem no lawm. Ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd mus mas thaum mus ntawd ces ntshe tej zaum Ntxoov Khais muaj khoom zoo thiab los xyov ua li cas, ntshe yog muaj lub mos txwv ntawd ces tus phim nyuj vais no kuj tsis los mus hem nkawd no na. Ces nkawd mus ceev nrooj mus txog ntua rau puag nram niam tais yawm txiv lawv ces hmo ntawd ntev ntev thiab nyuam qhuav noj peb caug tas ces nkawd uas nim no ntxhais vauv tuaj mus txog ces niam tais yawm txiv lawv thiaj tua ib tug npua ua rau lawv noj ces thiaj hu kwv hu tij sawv daws tuaj mus noj ua ke. Ces Ntxoov Khais lawv niam tais yawm txiv mas lawv yog cov Hmoob Hawj no na. Ces lawv cov Hmoob Hawj ntawd mas muaj ib tug maum pha txawj txawj tua nim no dab, txawj txawj tua tsiaj tua npua teb, tej npua teb kaum foob muaj dab lub los mus rau nim no tsov tej mas tus maum pha ntawd yeej keev tua tau los lawm no na. Ces thaum no ces tus maum pha no tuaj ces nws thiaj li tuaj mus tham cov hluas, lawv thiaj li tham txog thiab nug hais txog kev yos hav zoov ntawm tus maum pha ntawd. Ces Ntxoov Khais thiaj li paub hais tias tus ntawd ntshe yog ib tug neeg uas txawj yos hav zoov heev. Ces Ntxoov Khais thiaj li muab Ntxoov Khais lub qe hlau ntawd rau tus maum pha ntawd saib. Ces Ntxoov Khais thiaj li piav kiag hais tias Ntxoov Khais mus li no mus li no ces khaws tau li no los. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Khais hais tias, Ub, yog li ko mas me vauv lauj, koj lub qe hlau ntawm ko mas ntshe yog ib yam khoom uas zoo heev. Ces thaum no ces tus maum pha ntawd mas nws yeej tua tua tau cov npua teb kaum foob na. Ces cov neeg thaum ub mas lawv yeej ntshaw ntshaw tus kaum npua teb foob ntawd kawg nkaus li, pom tsis tau ces yeej yuav npaj nyiag xwb ntag. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Zoov Khais hais tias kom Zoov Khais puas kam, yog kam ces nws mus nqa ib khub npua teb kaum foob lossis ib khub uas nim no kaum npua teb foob tuaj mus pauv Zoov Khais lub qe hlau ntawd no na. Ces thaum no ces Zoov Khais saib zoj ub, ua li cas cov maum pha no twb keej tas npaum no, es lawv ho tseem yuav hais tias lawv yuav coj npua teb uas nim no kaum npua teb foob tuaj mus pauv kuv lub qe hlau no. Mas ntshe kuv lub qe hlau no yog ib yam khoom uas zoo heev tiag lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais txawm tsis kam no na. Ces tus maum pha ntawd thiaj li hais rau Zoov Khais hais tias yog koj xav paub tias zoo thiab tsis zoo ces ntu kev no mus rau puag pem nej zos pem, yeej muaj ib tug cuam nyob pem mas neeg yeej ntshai ntshai thiab neeg yeej cav nroo ntws na, tsis hais cov Hmoob nyob pem nej zos, cov Hmoob nram peb zos nram no, mas lawv mus txog ntu kev ntawd mas leej twg los ua li hais os, pob tw ces yeej luaj ob nti nkaus xwb. Ces koj yog hais tias koj tsis ntseeg thiab yog koj tsis tau paub hais tias koj lub mos txwv ko zoo npaum li cas, koj lub qe hlau ko zoo npaum li cas ces koj mus sim tus pem na, mas koj thiaj paub na. Ces tus uas nim no maum pha ntawd thiaj li hais li ntawd rau Zoov Khais. Ub, ces thaum no ces cov niag nyob hauv zos hauv cov hluas cov phom moj li cas los muaj ces lawv thiaj li dag Zoov Khais thiaj tso dag Zoov Khais ces Zoov Khais thiaj li nim no hais ua dog ua dig thiab no na. Ces Zoov Khais thiaj hais tias yog Zoov Khais tua tau tus phim nyuj vais pem ces Zoov Khais yuav coj tuaj mus ci rau lawv noj ntag. Ces ntshe Zoov Khais pheej mus hais lus ntau ntau li ntawd ces dab twb nyob ntawm yus taub hau lossis nyob ntawm yus nraub qaum xwb ces yus twb tsis paub lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais lawv tuaj mus saib niam tais yawm txiv ntawd thiab tuaj mus pab niam tais yawm txiv ua liaj ua teb ua qav ua num tau li thaj tsam peb hnub plaub hnub ntawd xwb ces Zoov Khais thiab Zoov Khais poj niam nkawd txawm los no na. Ces Zoov Khais poj niam nkawd los ces nkawd yeej sawv ntxov tsees nram yawm txiv lawv lub zos Naj Khees me nrad los. Ces yawm txiv lawv yeej tua qaib ntim su zoo zoo rau Zoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los ntag no na. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv los lauj, los ces nkawd los txog ntua ntawm nrab ke ntawd, qhov ntawd ces ua ib nyuag qhov kev lem tsawv no na. Ces qhov ntawd kuj ho ntxhab tsawv thiab ces kev nqaim nqaim kawg nkaus li no, tsuas yog xuas hlau tej khawb ob peb hlau ob peb hlau kom nim no yus tsuj tau xwb. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los mus txog ntua rau ntawm lub kwj ha ntawd hla hlo rau sab tid xwb, ua cas zoo li lub ntuj txawm ntxoov kiag ntxoov kiag ho tej duab tshav uas nim no ci zom zaws saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo tuaj ces txawm ploj tag ntag no lauj. Ub, ces thaum no ces zoo li Zoov Khais ces ib ce qaub tag li, ho Zoov Khais poj niam ces tsuas nug tas zog rau Zoov Khais hais tias ua cas ua cas no xwb. Ces thaum no ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces zoo li tsis tshua tau luag lawm ntag lauj. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces txawm cia li dhia nrov ruag, ho pom tib thooj dab tsi dub nciab teb laig pem qaum kev pem los mus rau nram qab ke ces cia li nrov ruag nram qab ke ntawd ntag no lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces ua pob tw luaj ob nti li uas nim no lawv tham tham nram yawm txiv zos xwb ntag lauj. Ces thaum no ces nkawd ceev nrooj lawm ntag no lauj. Nkawd ceev nrooj ces nkawd nyuam qhuav mus twb tsis tau dhau lub hav zoov ntawd ntshe nyuam qhuav mus tau thaj tsam li peb plaub nas this ntawd xwb ntag. Ces ua cas zoo li ntuj cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus lawm lauj. Ces thaum ntawd lub hav zoov ntawd los lub niag hav zoov kwj ha ntxhab ntxhab phem phem thiab ces lawv xuas hlau khawb tej nyuag qhov tej nyuag qhov kom yus tsuj tau xwb ces ua ntuj cia li tsaus kiag lawm ntag lauj. Ces tsis pom kev mus lauj, koj yuav mus los ib pliag nim no koj yuav tsuj tej ub tej no npleem ces yuav poob rau puag hauv kwj ha thiab ces haj yam yuav nyuaj. Ces thaum no mas ntshe nyuam qhuav thaj tsam li 11 moos ntawd xwb ntag no na. Yog muab hais li nim no ces thaj tsam li 11 moos uas yuav tav su ntawd xwb ntag. Tiam sis mas ua li cas ntuj cia li tsaus lawm ces zaum no ces yog dab phim nyuj vais mooj wb lawm lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj li saib zoj tsis tau lawm, zaum no ces ntshe yuav ntsib tiag tiag ces Ntxoov Khais thiaj li nim no ti tes ti taw lawm ces yawg thiaj muab kiag yawg lub hnab ntawm cov dab los daws kiag los ntag no na, xuas riam txiav kiag lub hnab ntawd ces muab kiag lub uas nim no qe hlau hauv coj los mus ntim kiag rau Ntxoov Khais rab phom Hmoob ntawd ces muab tsum tsuag tsuag npaum nkaus yus tshwm laj kauv rau ntag. Ces Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd ob ruam saum toj zog xwb ces tsis pom kev mus li lawm. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiaj hais rau Ntxoov Khais poj niam tias, Ub, koj niam lauj, tsis pom kev mus lawm ces koj tuav kuv rab phom tso, nim no tos kuv zes tsau tso wb mam li mus. Ces thaum ntawd mas qhov uas Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd los mus txog ntawd ces nyuam qhuav txog ntawm ntav toj xwb no na, tseem nce ib nyuag ncua mam li txog rau puag saud thiab. Thaum no ces lam muaj lub qe hlau ntawd nrog yus xwb. Lam hais tias ntsib tus maum pha twg los lawv hais tias yus lub qe hlau ntawd mas khoom kawg nkaus li no xwb ntag. Tiam sis thaum phim nyuj vais ua lawm ces tes taw mas tshee nuj nas xwb ntag no lauj. Ntxoov Khais poj niam los tsis kav, nim no thaum ub ces hnav cov taug ris Hmoob xwb thiab ces taug ris Hmoob mas loj loj mas tsis paub hais taug ris Hmoob ces laim dais xwb ntag. Thaum ntawd ces Ntxoov Khais ces lam zes tsau xwb, txhuam ntais rauv kom tau ib lub cub tawg tso mam li zes tsau rau lub cub tawg ntawd no na. Ces Ntxoov Khais mas tsis paub hais li lauj, txhuam ntais ces tes ces yoj npaum nkaus li ua npaws xwb ntag ces txhuam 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 tau zuag kiag tau ib co nplooj qhuav coj los mus lob tsuag tsuag ua ke ces thiaj txhuam kiag rau cov nplooj qhuav ntawd cig plaws ces thiaj dam tsuag tsuag tsau rau kom tau ib lub uas nim no cub tawg tso yuav zes tsau ntag no na. Ces ua cas tam sim thaum uas Ntxoov Khais nyuam qhuav txhuam kiag es nyuam qhuav lob kiag tau cov tsau ntawd coj los mus tso kiag ib pawg xwb ces ua cas txawm sim pom tshwm plaws tib tug tsau ntsa paug saud los ntag. Ces ua li cas leej twg ho tuaj txog saud thiab? Ces Ntxoov Khais nkawd saib zoj ntxim li yog neeg ntag. Ces thaum ntawd los nkawd kuj siab loj zog lawm ntag no na. Nkawd twb zoo siab hais tias tej zaum muaj neeg tuaj pem zos pem tuaj, ces ntshe yuav tau luag lawm ntag no. Ua cas thaum uas los mus txog ntua ntawm Ntxoov Khais nkawd no, ua cas yog tib tug thaub lus lauj tas kev nrho, nkag kuj kaus lawm xwb tiam sis kuj ho tsis nrig pas no lauj. Tuav rawv tib tes tsau mas tes tsau ntawd mas yeej ntsa paug ntag. Los mus txog ntua ntawd ces txawm los mus hais kiag rau Ntxoov Khais nkawd ntag no lauj, hais tib lub niag suab tshee kuj nkaws ntag. Ob tug me nyuam, nej tuaj mus dab tsi nej ho los txog ko? Txawm hais tib tug niag tshee kuj nkaws li no rau nkawd ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces yeej tsis tau pom dua tus yawg thaub laus ntawd li lauj. Tib tug mas ntsej muag txoov txoov tas zog hauv lus laus kawg nkaus hais lus tshee kuj nkaws xwb. Ces thaum no ces nkawd ntshai tus phim nyuj vais los ntshai ho ntshai tus thaub laus los ntshai no lauj. Ces nkawd twb tsis paub hais tias tus yawg thaub laus ntawd ces twb yog tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ces thaum no ces nkawd txawm nug tus yawg thaub laus thaub dab phim nyuj vais ntawd hais tias, Ub, yog li yawm txiv koj ho mus dab tsi thiab es ua li cas Twb tav li no koj mam li tuaj txog ntawm ko thiab, es koj ho tuaj qhov twg tuaj, cas ho tsis tau pom dua koj nyob pem peb zos pem li? Ces niag thaub dab phim nyuj vais ntawd txawm hais kiag li no rau nkawd ntag. Ob tug me nyuam, kuv tuaj puag saum zos tuaj. Kuv niam tais yawm txiv lawv cog tau ib co dib, lawv tso xov kom kuv tuaj mus ev no, kuv tuaj mus ev dib los noj. Txawm hais tub dig tshee nas laus nkoos li no rau nkawd ntag no lauj. Ces thaum no ces nkawd thiaj li saib zoj, tus no mas ntshe xyov puas yog neeg li lauj, ua cas twb laus npaum no es tseem yuav muaj niam tais yawm txiv tseem yuav mus ev dib no mas ntshe tsis yog neeg lauj. Ces thaum no ces tus yawg thaub dab phim nyuj vais ntawd dhau plaws ntawm nkawd nrad ces tab tom nkawd tab tom zes tau ib leeg ib teg niag tsau ntshe ntev thaj tsam li ib tshim xwb, twb tsis tau mus lauj tej tsau kom zoo los mus zes no na. Ces tus txiv cia li hais rau tus poj niam, nim no Zoov Khais cia li hais rau niam Zoov Khais tias, Koj niam lauj, kav liam tsis zes lawm lauj, kav tsij lam taws ob tug no mus tsuag tsuag lauj, tus no mas ntshe tsis yog neeg lauj. Ces thaum no ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces nce ceev nrooj ntawd rau saud ntag no no. Nkawd nce ceev nrooj mus txog ntua saud nto plaws saud xwb ces ua cas tes tam sim pom ib teg tsau cig ntsa paug ntsa paug lawv nkawd qab los ntag. Nkawd nyuam qhuav dhau plaws thaj tsam li 10 los sis 15 mev tod, dhau plaws qhov tiaj ntawd tod xwb ces ua cas tam sim pom tes tsau ntawd ntsa paug ntsa paug ntsa paug los mus nto plaws toj ntag. Ub, thaum no mas Zoov Khais thiab niam Zoov Khais nkawd mas ntshai tsis ntshai li. Ces Zoov Khais nkawd ob niam txiv ces nkawd yeej khiav ceev nrooj ceev nrooj ntag no lauj. Ces nkawd khiav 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 dhau plaws qhov tiaj ntawd ces rov qab pib nqis kiag nqis kiag ces mus txog ntua ib qho tiaj hauv ces muaj ib lub me nyuam kwj ha, muaj ntsis muaj nplooj qos dej tsawv hos tej ntug kwj ha ntawd mas muaj muaj nyom zaub nyuj zaub twm no, tiam sis ib txwm tej ntawd los yeej tsis tso nyuj tso twm li. Xyov yog nws ua cas nws ho muaj tej zaub nyuj zaub twm ntawd, ntshe yog ya ntuj nag es ntshe dej loj es ntshe tuaj cov zaub nyuj zaub twm ntawd xwb los ua cas. Ces nkawd khiav dhau plaws qhov tiaj ntawd ces ua cas txawm siv los mus yuav luag txog ntawm qhov nqis ntawd lawm thiab ntag. Ces thaum no ces niam Zoov Khais nkawd ces ceev tsis ceev mas tsis paub hais swb ib nrab nrog li nqis plas toj ntawd ces nqis txog ntua hauv tiaj hauv ces ua cas nkawd ob tug tsau cia li tag nrho hauv thiab lauj. Xyov thaum los ces ntshe nim no muab ua lwj ua liam tsoo lwj tsoo liam ces ob niag tsau ntawd cia li tag nrho tuag kiag hauv lawm thiab ces thaum no ces tsaum ntuj tsaum teb nti ntsia kiag tid ces tus tsau tid twb ntsa paug ntsa paug los mus txog ntua nim no sab tsag av tid lawm ntag, sab plas toj tid lawm ces thaum no ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv ces cia li maub hla kiag tus dej ntawd rov qab nce kiag ib plas toj sab tid ntag no na. Ces plas tid ces phem phem tas zog lawm lauj. Ces thaum no ces niam Ntxoov Khais nce tsis tau lawm lauj, nce ntog nce ntog xwb ces Ntxoov Khais ua ntej loo ces Ntxoov Khais rub kiag niam Ntxoov Khais tes ntag no na. Ces nkawd ob niam txiv nce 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 ces nce tsis tau lawm. Thaum ntawd ces nkawd yeej ntsia tus tsau hauv ces yeej los ze zus ze zus ze zus lawm ntag. Ces Ntxoov Khais saib zoj nce tsis tau lawm ces Ntxoov Khais rub kiag Ntxoov Khais poj niam, nkawd nce hlo saum qaum kev ntag no no. Ces kiag ntawm qaum kev ntawd ze ze ntawd ces muaj ib tsob niag toov laj loj tsawv sawv kiag ntawm ntug kev ntawd. Ho ho muaj ib tsob xyoob puj tswm kuj ho tsis tshua loj loj pes tsawg thiab, muaj thaj tsam li 10 tawm tus xyoob ntawd ntag. Nyob kiag ntawm nim no tsob toov laj ntawd pem toj zog ces ho muaj ib yav cav ib tsob ntoo nkoj cag, tsob ntoo ntawd mas thaj tsam ob puag ntag no no. Ho nkoj cag kiag los mus ces los mus tav kiag rau lawv tus kev, lawv txoj kev ntawd ces lawv txawm muab tsob ntoo ntawd txiav kiag yav uas tsuam kev ntawd rov rau yav nrad ces muab txiav kiag ces lawv xuas ntoo nyom poob nthav rau hauv qab ke lawm. Ces tshuav kiag yav ntoo ntawd khuam rau tsob toov laj thiab khuam rau tsob xyoob puj tswm ntawd ces nim no nkawd thiaj li caij hlo mus rau pem qaum kev pem ces zaum kiag sab pem qaum ntoo pem ntag no no. Ces thaum zaum kiag pem ces tab tom zoo li uas nim no peb pheej pom pom hauv movie es koj tab tom zaum kiag es kom tshwm kiag yus lub taub hau ces tab tom zoo zoo teem phom rau nram qab ke ntag no no. Ces thaum no ces Zoov Khais thiab Zoov Khais poj niam nkawd caij loj rau pem qaum cav zaum kiag pem xwb ces tib pliag ces pom tus tsau ntsa paug ntsa paug ntsa paug los txog ntua ntawd ntag, tib tug mas hawb hawv huav, yog tus yawg laus qub ntag no lauj, tib tug mas ntsej muag mas txoom tsis txoom mas tsis paub hais li lauj, tuav rawv tib teg tsau ho khoob khoob pob tas zog ho plaub hau mas zoo li pom tib lub niag taws tiaj hau mas liab ploog xwb, pom ob peb txoj niag plaub hau nyob saud xwb ntag no lauj. Ces los tib tug hawv hawv huav los mus nres nkaus ntawd ces nkawd mloog ces tsis paub hais hnov lub suab hawv mas nrov loj tsis loj laus tsis laus ntag. Yeej hnov hawv hawv huav li no los mus txog ntua ntawm qhov uas lawv txiav kiag yav cav ntawd ces txawm los mus nres kiag ntawd ntag no na. Cuag nkaus li paub paub hais tias nkawd nyob ntawd lawm ntag. Nres kiag ntawd ces hnia ntshis rau ub rau no ntag no lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Khais saib zoj kev tw lawm lauj, ces Ntxoov Khais thiaj li rau ntua rau uas tiaj hau ntag no, tib teg rau ces tam sim ntawd ces tsis paub hais li lauj, thaum teg rau ces muab tes tsau tso nrov poog hauv av ces nti mas tib tug mas dub nciab ho ua nws nim no yav cav uas lawv txiav rau nram qab ke nrad ces nrov voog rau puag hauv kwj ha lawm lauj. Ces dhau plaws rau hauv kwj ha hauv xwb ces hnov quaj npaum nkaus li maum npua qhuav quaj hauv mas tsis paub hais li lauj, nrov eb nrov eb no hauv tuaj xwb ntag. Ces thaum no ces Ntxoov Khais thiab niam Ntxoov Khais nkawd saib zoj ploj ntais rau hauv lawm ces nkawd ob niam txiv nkawd cia li ceev nrooj rov qab los lauj. Thaum ntawd ces tsaus tsaus ntuj thiab ces khiav ntog khiav ntog ces nkawd khiav los mus nto plaws ntawd rau sab tim no xwb ces ua cas ntuj kaj nrig, hnub nyuam qhuav ntseg tab tom yuav pib qaij xwb. Ces thaum no ces Ntxoov Khais nkawd mam li saib zoj ntuj kaj lawm ces nkawd mam li maj mam me ntsis, thaum ntawd mas tsis paub hais sab tsis sab li. Tsis paub hais xyov yog phim nyuj vais muab mooj lawm es tsaus ntuj los xyov ua cas li lauj. Ces nkawd ob niam txiv nkawd mam li maj mam los ces los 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 ib pliag los ib kuag khiav ib kuag los ib kuag khiav ib kuag. Ces nkawd mam li los mus txog puag pem zos. Thaum uas nkawd los mus txog ntua puag pem zos Naj Khees pem no mas nkawd ob niam txiv mas ntshai tsis ntshai li. Cia li los mus hais rau niam pog txiv yawg hais tias tsuag tsuag kav tsij nrhiav qaib hu plig lauj. Thaum no niam pog txiv yawg thiaj nug hais tias ua cas, ces Ntxoov Khais nkawd ob niam txiv nkawd thiaj piav hais tias li no li no, mus li no ces tua li no rau niam pog lawv. Ces thaum no lawv thiaj li muab qaib los mus hu Ntxoov Khais nkawd plig tag ces Ntxoov Khais thiaj mus tham rau Ntxoov Khais tus txiv hlob uas thaum Ntxoov Khais khaws tau lub qe hlau ntawd los no na. Ntxoov Khais thiaj li mus tham rau yawg hais tias, Ob, txiv hlob lauj, ob hnub ntawm ib wb mus nram uas nim no niam tais yawm txiv lawv ces kuv tsis tsim txiaj. Wb los mus txog ntawm kev ces los tib tug yawg laus los mus nrog wb tham ntag. Ces Ntxoov Khais thiaj tham tsuag tsuag tej uas nkawd ntsib nram nim no nrab ke nrad rau tus txiv hlob ntawd ces Ntxoov Khais txawm hais rau tus txiv hlob tias ces kuv cia li muab kiag uas nim no lub qe hlau ntawd ntsaws rau hauv phom ces kuv cia li muab tua tus dab ntawd lawm. Ces ntshe lub qe hlau ntawd poob pawv li lawm lauj, ntshe tas li lawm. Ces thaum no ces Ntxoov Khais mus hais kiag li no rau Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd ntag no na. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd los kuj ntshaw lub qe hlau ntawd thiab lauj. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj txawm nug hais tias ua li neb nyob qhov twg, neb tua rau qhov twg? Ntxoov Khais thiaj tias nyob kiag ntawm yav qaum cav uas peb txiav ntawd tua ces nrov ruag rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum no Ntxoov Khais tus txiv hlob thiaj xav zoj hais tias zaum no Ntxoov Khais muab tua ntawd lawm ces tus ntawd yuav tsum tuag rau hauv li lawm. Ces nws thiaj tias kav liam, koj muab tua lawm ces twb yog zoo, koj muaj lub qe hlau ntawd, es koj muab tua lawm ces nim no niam ntxawm neb thiaj li dim los lawm. Ces kav liam, lub niag qe hlau xwb ces tsis tseem ceeb npaum li yus txoj sia. Ces Ntxoov Khais niag txiv hlob thiaj txawm hais li ntawd rau Ntxoov Khais no na. Ces kiag tau hnub thib ob hnub thib peb xwb ces Ntxoov Khais tus txiv hlob thiab uas nim no Ntxoov Khais tus txiv hlob tus tub nkawd, thaum ntawd mas tus txiv hlob ntawd yeej muaj ib tug tub tej zaum muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 tawm xyoo lawm. Nkawd txawm ev ib leeg ib lub hnab ces Ntxoov Khais tus txiv hlob txawm nqa ib rab niag phom kej ces ib rab phom Hmoob ces nkawd txawm tuaj mus rau puag nram txoj kev uas tuaj mus rau puag nram Ntxoov Khais yawm txiv lawv lub zos Nab Khees me nrad. Ces txawm tuaj mus ntsib Ntxoov Khais ces Ntxoov Khais txawm nug tias, Ub, txiv hlob, neb mus dab tsi? Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd thiaj li txawm hais rau Ntxoov Khais hais tias, Nim no kuv pom ib xub daiv nyob puag nram qab deg nrad, wb ob txiv tub wb yuav mus khawb daiv xwb. Ces Ntxoov Khais nim no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais li ntawd rau Ntxoov Khais. Ces nkawd ob txiv tub nkawd txawm mus lawm no na, ces Ntxoov Khais los thiaj txawm xav tias tej zaum nkawd ob txiv tub nkawd mus khawb daiv xwb tiag. Ces nkawd ob txiv tub ces nkawd yeej ncaj qha mus rau lawm puag nram nrab ke puag nrad ntag, tsuas mus nrhiav lub qe hlau ntawd ntag no na. Ub, thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd ob txiv tub nkawd mus txog ntua ntawm yav cav ntawd, nkawd thiaj saib kiag pem yav qaum cav mas Ntxoov Khais poj niam thiab Ntxoov Khais nkawd mas tsis paub hais thaum ntawd zaum mas tuav tuav yav cav ntawd mas qawj qees xwb. Ho nkawd saib kiag ntawm uas nim no yav qab cav ntawd ces pom ib tug tsau tuag ntawd tiag, ho ntawd rau hauv ces tho tog npaum nkaus li leej twg laug ib yav ntoo loj loj rau hauv xwb ntag no na. Ces uas nim no Ntxoov Khais tus txiv hlob ntawd nkawd ob txiv tub nkawd thiaj nqis kiag raws txoj kab ntawd mus rau hauv ces ua cas mus txog ntua ntawm ntug kwj ha ntawd no, pom tuag tib tug cuam dub mas hauv siab liab ploog, hauv ob tug kaum liab ploog xwb ntag no lauj. Ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd thiaj saib kiag muab uas tus cuam ntawd saib tsuag tsuag no ua cas tos kiag ib lub qhov ntawm nruab pliag ntag, tib lub qhov dub nciab ntawd rau hauv. Ces thaum no ces Ntxoov Khais tus txiv hlob nkawd thiaj li muab tus cuam ntawd xuas riam phua kiag lub qhov ntawd rau hauv ces thiaj pom lub qe hlau ntawd no na. Ces nkawd thiaj li muab lub qe hlau ntawd ntxuav dej tsuag tsuag ces nkawd cia li rov qab nqa los mus tsev lawm. Ces thaum no ces nkawd twb nyiag kev tuaj mus tho lub qe hlau ntawd, nkawd twb tsis qhia Ntxoov Khais, twb ntshai tsam Ntxoov Khais paub ces Ntxoov Khais yuav tuaj rov qab tuaj mus tho ces uas nim no nkawd yuav tsis tau no na. Ces nkawd ob txiv tub ntawd nkawd nqa lub qe hlau ntawd los mus txog ntua pem tsev ces ua cas tag kis sawv ntxov kiag xwb ces tus txiv hlob ntawd txawm pib dias taub hau txawm pib mob plab ntag no lauj. Cia li pib mob plab ces yuav ciaj yuav tuag yuav ciaj yuav tuag li lauj. Ces thaum no mas tus txiv hlob ntawd nws yeej paub hais tias tej zaum yuav tsum yog tim lub qe hlau ntawd xwb xwb ntag, yuav tsum tsis yog tim tus dab phim nyuj vais no na. Yog hais tias tim tus dab phim nyuj vais mas nim no lub qe hlau ntawd twb yog lub tua raug tus dab phim nyuj vais ntawd mas yuav tsum tuag lawm. Tus dab phim nyuj vais ntawd yuav tsum los ua tsis tau li cas rau tus txiv hlob, ces yuav tsum yog tim lub qe hlau ntawd xwb xwb li ntag lauj. Ces zaum no ces koj yuav coj mus pov tseg los nim no lub qe hlau ntawd nws yuav nrhiav nws tus tswv lawm. Nws nrhiav tsis tau nws tus tswv ces nws yuav tsum los mus ntoj los mus nthuv koj xwb ntag, tsuas kuaj koj tuag li tus phim nyuj vais xwb ntag no. Ces thaum no ces tus txiv hlob ntawd mob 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 ces ib tag kis nim no sawv ntxov ntawd ces mob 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 txog ntua thaj tsam li yav 9 moos 10 moos ntawd hnub twb pib yuav ntseg lawm. Ces mob heev dhau lawm lauj, tus txiv hlob no los tsis kav yeej tsis nyoo muab lub qe hlau ntawd rau Ntxoov Khais li thiab. Thaum nkawd mus tho lub qe hlau ntawd ces nkawd ho tsis qhia hais tias yuav mus tho lub qe hlau, ho nkawd cia li nyiag kev mus xwb ces hais tias mus khawb daiv no xwb. Ces ho txaj muag thiab lauj, ces yeej tsis nyoo muab li ces mob mob ces twb nkees nkees lawm lauj, ntsej muag ces twb daj tag, zoo li twb tshuav siav lawm xwb. Ces thaum no ces nim no lawv thiaj li tso neeg mus hu cov kwv tij hauv zej hauv zos hauv tuaj ces sawv daws tuaj ces zej zog yeej paub tag hais tias tus txiv hlob ntawd mob no na. Lawv tuaj mus zov ces zej zog yeej paub tag, kwv tij sawv daws lawv yeej paub tag li. Ces thaum no mob heev dhau lawm ces tus nim no txiv hlob ntawd ua tsis taus ces nws thiaj li hu kom lawv mus hu uas nim no Ntxoov Khais tuaj ces tus txiv hlob ntawd thiaj li muab kiag lub qe hlau ntawd rov qab rau Ntxoov Khais ntag no na. Thiaj muab kiag rau Ntxoov Khais ces nws yeej hais tsis tau laus uas nim no ib lo lus ntau rau Ntxoov Khais li. Cia li muab kiag lub qe hlau ntawd cwb kiag rau Ntxoov Khais xwb ces ua cas tib pliag xwb ces tus txiv hlob ntawd lub plab cia li ntaug zus ntaug zus ntaug zus ces cia li zoo lawm tiag no na. Cia li zoo lawm ces tus txiv hlob ntawd hais tias tshaib tshaib plab yuav noj mov no ces lawv ua tau ib qho mov rau noj tag ces nim no cov kwv tij sawv daws lawv tseem nyob ntawd ces lawv thiaj li sib tham zom zaws hais tias ua li cas Ntxoov Khais tuaj txog xwb es cia li zoo lawm. Thaum no ces tus txiv hlob no nws mam li piav qhia rau Ntxoov Khais thiab piav rau cov kwv tij sawv daws hais tias, nag hmo ces kuv tus me tub wb txawm mus khawb daiv nyob rau nram qab deg ces wb mus khawb khawb tau xub daiv ces Ntxoov Khais ho los mus tham li ntawd rau kuv thiab ces kuv txawm coj kuv tus tub wb raws txoj kev ntawd mus rau lawm puag nram qhov Ntxoov Khais hais ces wb txawm mus tho tau lub qe hlau ntawd los. Ntxoov Khais thiaj tham tsuag tsuag qhia txhua txhua yam ntawd rau lawv. Ces thaum no ces lawv thiaj paub hais tias Ntxoov Khais muaj lub qe hlau ntawd, zej zog lawv thiaj paub tag no na. Ces zej zog lawv leej twg los thiaj paub tias Ntxoov Khais muaj lub qe hlau ntawd ces npaj no ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias Ntxoov Khais lub qe hlau ntawd mas zoo heev na, yog leej twg pom leej twg paub txog, nim no leej twg muaj txog tej xwm txheej uas txaus ntshai nyob puag pem tej hav zoov tej lossis muab dab nkag cev lossis raug dab li cas mas Ntxoov Khais lub qe hlau no yuav kho tau zoo heev. Ces thaum no ces neeg zej zog paub lug ces Ntxoov Khais thiaj nrov koob nrov npe ces leej twg muaj mob muaj nkeeg ces cia li coj Ntxoov Khais lub qe hlau no coj mus nim no tso rau kiag ntawm qhov mob mob ntawd xwb ces tus dab ntawd yeej tuag li ntag no na. Neeg zej zog paub txog Ntxoov Khais lub npe ces Ntxoov Khais yeej nim no muaj lub qe hlau ntawd ces yeej kho teb kho chaw rau ub rau no xwb ntag. Ces los mus dhau plaws tom qab thaum uas nim no lub caij uas noj peb caug tag ntawd es kiag tau los mus txog rau thaj tsam li lub ob hlis ntau lub peb hlis ntawd es lub luaj teb ntawd ntag no na. Ces Ntxoov Khais txiv txawm tuaj mus hais rau Ntxoov Khais tias, Ob, me tub Ntxoov lauj, Tej zaum lwm xyoo koj niam wb yuav tawm mus nyob rau lawm puag pem tshav npua, wb yuav mus ua ib lub tshav npua nyob rau puag pem tus dej hlwb. Ces ntshe yuav tau tuaj thov koj tso koj mus pab uas nim no koj tus kwv ne, neb mus pab luaj ib daim teb rau puag pem dej hlwb tso, lwm xyoo koj niam wb thiaj li tau mus nyob rau lawm puag pem tshav npua lauj. Nyob nram no los tsis muaj dab tsi ua ces tu qaib tu npua los zoo li pheej tuag tuag aws zej zog cov qaib npua tej coob coob ces pheej kis kis aws ces ntshe koj niam wb yuav coj qaib coj npua mus tso rau puag pem. Ces Ntxoov Khais niam pog txiv yawg nkawd txawm tuaj mus hais li no rau Ntxoov Khais. Ces Ntxoov Khais ua tsis tau tes ces yus niam yus txiv thov yus lawm ces yuav tau mus. Rau qhov thaum ntawd mas Ntxoov Khais thiab Ntxoov Khais poj niam nkawd yeej tawm tsev lawm. Ces Ntxoov Khais thiaj li hais Ntxoov Khais poj niam ces thiaj muab me nyuam rau niam pog txiv yawg dua ces tus kwv thiab tus niam ntxawm thiab Ntxoov Khais lawv plaub khub niam txiv no lawv thiaj mus luaj teb rau puag pem nim no dej hlwb no na. Ces Ntxoov Khais lawv cov niam txiv ntawd, lawv cov kwv tij niam txiv ntawd lawv thiaj li tuaj mus rau lawm puag pem tus dej hlwb ces lawv thiaj tuaj mus pw luaj teb pem twb luaj tau ob hmo lawm. Tab tom thaum ntawd ces ho muaj ob kwv tij nyob hauv Ntxoov Khais lawv lub zos thiab lauj, ho tuaj mus yos hav zoov ncaj rau puag pem dej hlwb pem thiab. Ces nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm Ntxoov Khais lawv cov teb ntawd ces thiaj txawm tuaj mus nrog Ntxoov Khais nkawd tham tham hais tias, Ub, ntawm nej cov teb no rau puag pem hauv dej hlwb pem muaj ib koog txiv nyab pem mas nas thiab mab coob coob tas zog, kauv npua teb los coob coob kawg nkaus li. Wb yuav tuaj mus yos pem seb uas nim no txiv zoov neb puas muaj leej twg khoom, neb uas nim no leej twg puas khoom, yog khoom ces seb neb puas nquag nrog wb mus ces peb kuj mus nim no zov cov txiv nyab pem uas ib ob hmos peb mam los. Ces ob kwv tij no thiaj txawm tuaj mus yaum uas Ntxoov Khais nkawd li ntawd ces Ntxoov Khais nkawd los ho maj ua teb thiab ces nkawd thiaj tias, Kav liam, neb kav tsij mus es nim no seb neb tua puas tau ntau neb ho coj los mus faib tus puav rau peb xwb. Nkawd thiaj txawm hais li no rau uas ob kwv tij ntawd ces ob kwv tij ntawd txawm mus lawm no na. Ces ob kwv tij no mus txog ntua puag pem cov txiv nyab pem ces tsiaj coob lawm, cov txiv nyab pem ces tab tom siav siav lub tsob uas nim no cauj ces siav tsob uas ces ho tseem tsis tau siav los kuj tab tom pib yuav siav zom zaws thiab ntag. Ces yeej siav ib txhia nrab ntau kiag lawm ntag no na. Ces thaum no ces ub nas tej los coob ho kauv npua teb los coob lauj. Ces nkawd ob kwv tij ntawd nkawd mus txog ntua xwb ces nkawd twb tua tau nas tau tsiaj coob lawm. Ces thaum no ces nkawd txawm los mus ua ib lub niag chaw nram uas cov txiv nyab ntawd yuav luag txog cov txiv nyab ntawd ib nyuag qhov nram hav zog nram no ces nkawd thiaj coj nkawd cov nas coj los mus tseev rau nram no no na. Ces thaum uas nkawd nyuam qhuav coj nkawd cov nas uas nkawd tua tau ntawd, thaum ntawd ces tab tom uas tua tau nas coob thiab ces tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb ces nkawd twb los lawm no. Ces nyob nraum tej chaw do tej ntsia mas sij hawm thaum ntawd ces koj tseem pom kaj lug ntxim li hnub nyuam qhuav poob kiag xwb ntag no na. Ces nkawd twb los muab nkawd cov nas hlawv lawm ces ua cas tam sim thaum nkawd hlawv ntawd xwb ces kuv yuav mus tham txog qhov uas nim no nyob nram Ntxoov Khais lawv hais tias lawv pom li cas ua ntej no na. Ua cas nyob nram Ntxoov Khais lawv ces lawv ntsia rov rau sab pem hauv dej hlwb ces ua cas ntuj dub nciab pem tuaj ntag. Ces thaum no Ntxoov Khais thiaj li txawm hais rau Ntxoov Khais tus kwv tias, Ub, Huas lauj, tsuag tsuag ntuj yuav los nag lawm, tsuag tsuag wb mus txiav nplooj tsawb thiab txiav nplooj kuj yem tej los mus npaj tsam ib pliag ntuj los nag ces nim no peb thiaj li tau chaw nkaum lauj. Ces thaum ntawd mas lawv tuaj mus luaj teb ces lub nyas ntawd los kuj ho ze nyas ntuj qhib tshiab thiab, ces yeej ntshai ntshai nag thiab. Tsis tas li ntawd los lub nyas ntawd tshav ntuj kuj ho tseem kub thiab ces ib siab ho ntshai ib siab ho tsis ntshai ces ho xav tias ua tsev zoo, ib siab ho xav tias ua tsev dog dig xwb los tau lawm no ces lawv thiaj ua lub niag tsev dog dig xwb ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd thiaj li mus txiav nplooj tsawb thiab mus txiav nplooj kuj yem no na. Ces thaum ntawd ces niam tij thiab niam ntxawm nkawd nim no tseem nyob hauv tsev tseem tab tom npaj hmo rau lawv yuav noj xwb ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd txawm mus txiav nplooj tsawb txiav nplooj kuj yem lawm. Ces qhov no ces yog qhov uas lawv pom nyob nram Ntxoov Khais lawv nyob nrad pom ntuj dub nciab pem, ces lawv txawm ntshai hais tias tsam ntuj los nag no na. Tiam sis qhov tseem tiag ces yog ob kwv tij ntawd nkawd mus hlawv nkawd cov nas pem ces txhaum tus dab phim nyuj vais pem xwb. Ub, ob kwv tij nkawd nyuam qhuav hlawv kiag nas tag nrho ib nrab xwb ces ua cas tam sim ntawd ces cua daj cua dub ho ntuj dub nciab tuaj lauj, ces ua nws nkawd mas tsis paub hais tsev ces yaws tag ho Nim no nkawd cov hnab nkawd es qhawb ncaws tej ces dov rau hauv kwj ha tag lug, tib pliag ntawd xwb ces ua khib khuab khib khuab ho tsis paub hais li, ua npaum nkaus npua quaj tim ub tim no tuaj xwb mas tej suab mas nkag zws hauv pob qav kaws ces sawv zom zaws lawm xwb lauj. Ces thaum no ces nkawd ob kwv tij ntawd saib zoj tsis khwv lawm lauj, dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces nkawd ces yeej tsis npaj dab tsi li na, yeej tsis sau dab tsi li ces nkawd cia li zuag zog phom ces nkawd cia li khiav los puag nram uas nim no Ntxoov Khais lawv nram no lawm. Nkawd khiav los ces khiav los ces los mus txog ntua nram Ntxoov Khais lawv ces nkawd yeej khiav tsis saib qab li na, xyov thaum los ntawd xyov dab caum los tsis caum li. Ces nkawd los mus txog ntua nram no ob tug mas hawb hawv huav ho, ob tug mas zoo ntshai tas zog. Los mus txog ntua nram no ces tab tom Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd tab tom vov vov tsev. Ces nkawd cia li los mus ntog kiag nrov poog ntawm Ntxoov Khais nkawd taw rooj ces Ntxoov Khais nkawd thiaj tias, Ua cas neb twb yuav mus tua nas ne, ua cas txawm siv khiav ob tug ntsej muag tuag tag ko los? Ces thaum no ces nkawd mam li qhia rau Ntxoov Khais nkawd hais tias, Dab phim nyuj vais caum wb os, dab phim nyuj vais los hem wb. Ces thaum no ces Ntxoov Khais saib zoj ub tom ntuj nim dub nciab pes yog li ob kwv tij no hais lawm lauj. Ces Ntxoov Khais saib zoj tsis tau lawm tsam ib pliag phim nyuj vais caum nkawd los ces haj yam yuav nyuaj ces thaum ntawd Ntxoov Khais thiaj li mus lauj kiag Ntxoov Khais rab phom tuaj ces muab kiag uas nim no Ntxoov Khais lub qe hlau ntawm coj dab daws kiag los ces thiaj muab tswm kiag rau rab phom ntag no na. Ces thaum ob kwv tij ntawd khiav los mus txog ntua ntawm tsev ntawd xwb ces tsaus ntuj nti lawm ntag no lauj. Ua cas tib pliag xwb ces txawm sim hnov hu mas nrov tuj toog tuj toog tid tuaj ntag. Nkuv, nkuv, hnov hu hu li no ho hnov khiav tuj toog tuj toog tid tuaj ntag no na. Ces ub thaum no ces ntshe dab phim nyuj vais caum neb lawm tiag lauj. Ces thaum no ces tus yawg Ntxoov Khais no nws yeej tua ib tug dhau los ces nws yeej ntseeg hais tias tej zaum lub qe hlau uas hauv nws rab phom hauv yuav tsum tua tuag li ntag no na. Ces yawg Ntxoov Khais yeej tsis tshua ntshai lawm tiam sis thaum ntawd ces lawv cov niam txiv tub ces hnov ob lub suab hu laus laus tid tuaj xwb ces lawv ces yeej tsis tau luag li lawm, hav zoov nuj txeeg es cia li hnov tej lub suab laus nkoos li ntawd mas txias siab tas zog li. Ces thaum no ces lawv yeej tsis tau luag li lawm ces Ntxoov Khais thiaj li hais rau lawv hais tias, Tsuag tsuag nej kav tsij nkaum sab nram ko nawb. Ces thaum ntawd Ntxoov Khais lawv lub tsev ntawd mas lawv yeej xov thiab yeej pua nruab zoo zoo pw tib si lawm no na. Ces Ntxoov Khais lawv uas nim no Ntxoov Khais thiab Huas nkawd ob tug poj niam thiab Huas thiab ob tug hluas uas nkawd tuaj mus yos hav zoov lawv thiaj li nkag kiag rau sab nram uas Ntxoov Khais sab nram ces Ntxoov Khais nyob kiag ntawm qhov rooj ntag lawm na. Ntxoov Khais nyob kiag ntawm qhov rooj ces ua cas tib pliag xwb ces ua nws cov xyoob uas tuas tswm es vau vau los mus ze ntawm Ntxoov Khais lawv ntawd ces coj qij txoog ho khiav khib khaub khib khaub npaum nkaus nas kauv khiav ntag no na. Npaum nkaus nas kauv nas ntsooj tuaj ntawd ntag ces ntsia tsis pom dab tsi li ntag. Thaum ntawd ces ua tsis pom li lauj, tsis paub tua qhov twg li ces pheej ua kub khaub kub khaub kub khaub tom cov xyoob uas tuas tswm vau vau tod tuaj xwb ces ntsia ces tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom lauj. Ces Ntxoov Khais lawv ua ntev ua ntau ces tib pliag xwb ces los mus quaj ntag no lauj. Los mus quaj mas tsis paub hais npaum nkaus maum npua qhuav xwb ntag lauj. Los mus ua suab nkhaus vos rau ub rau no li no rau lawv xwb ntag no lauj. Ces thaum no ces ntsia tsis pom li ces Ntxoov Khais saib zoj yog tsis nim no rauv taws rau ces ntshe kawg tsis pom li lauj, tsis muaj ib lub teeb li ces Ntxoov Khais thiaj li tab tom lub nyas ntawd ntuj qhuav qhuav thiab ces Ntxoov Khais thiaj li tuaj mus sau tsuag tsuag ib co nplooj qhuav los ua ib pawg tom no ces Ntxoov Khais thiaj txhuam kiag ntais rau ces cig lam lug ntag no lauj. Ces ntuj, tib tug mas zoo li tus cuam, tib tug dub nciab hauv hauv siab liab ploog mas tsis paub hais ob sab tes mas dai dai vaum vias saum nim no cov xyoob tuas tswm kiag tab tom thaj tsam li ncaj ncaj saum tuaj xuas phom kej phom hmoob ces tab tom ncaj ncaj saud xwb ntag. Ntxoov Khais thiaj rau ntua qab qhov tso rau ntua nplooj pus ntag no na, tib teb rau ces tam sim ntawd ces cia li pom poob nrov poog rau hauv lub hauv paus xyoob tuas tswm ntawd xwb ces hnov ri ruag ri ruag ri ruag mas ntshe xyov yog thaum ntawd nws huab cheej los xyov ua cas li. Tib pliag ntawd xwb ces ntsiag ces Ntxoov Khais saib zoj ub ntshe kuv yuav tau rov qab mus tho kuv lub qe hlau. Ces thaum no ces ntsiag lawm ces Ntxoov Khais thiaj li txawm hais kom Ntxoov Khais tus kwv nim no Huam ntawd nrog Ntxoov Khais nkawd rov qab mus saib no na. Ces Ntxoov Khais nkawd ob kwv tij nkawd mus txog tod ces Ntxoov Khais yeej tsis pub Ntxoov Khais tus kwv txav ze li. Ces Ntxoov Khais thiaj mus saib ces tuag tib tug zoo li tus cuam hauv siab liab ploog ntag. Ntxoov Khais thiaj saib kiag ntawm lub qhov tso ntawm nplooj pus ntawd ces khoob kiag ib lub qhov haum nkaus li tes rog qab ntag no na. Ces Ntxoov Khais thiaj li xuas kiag riam los mus muab nim no tus cuam ntawd txiav kiag ncaj ncaj lub qhov ntawd ces mas saib mas ntuj tej siab ntsws mas doog tag. Ces lub qe hlau ntawd tsis hais tua tus uas xub thawj lawm los tua tus no lub qe hlau ntawd yeej puav leej tsis tshab li no na, yeej mus nyob kiag hauv nim no tus cuam ntawd lub cev xwb. Ces Ntxoov Khais thiaj txawm tho tau lub qe hlau ntawd ces txawm muab niag cuam ntawd coj los mus hlawv pov tseg tag ces txawm rov qab los mus ua teb lawm. Ces ob kwv tij ob tug uas nim no hluas nkawd tuaj mus yos ntawd lawv thiaj tag kis kaj ntug xwb ces nkawd thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es kuv zoo siab kawg nkaus li uas nej sawv daws nej tseem qee nej lub sij hawm tig los mus koom kuv ib zaj dhau ib zaj thiab, lossis nej tseem los mus koom kuv zaj ntawm no thaum lub hauv paus los mus txog rau thaum xaus no thiab, es kuv zoo siab kawg nkaus li. Es hnub no ces kuv tsuas los mus tham zaj no xaus tso tseg txij li no xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg nej sawv daws nej tseem yuav tig los mus koom kuv dua nyob rau lawv yav tom ntej no los mus txhawb kuv txoj kev tham dab neeg txuas ntxiv mus lawm tom ntej thiab. Es thov kom peb ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom me phooj ywg Hmoob peb sawv daws, tsis hais nej yuav nyob rau sab ntuj twg, yuav nyob rau lub teb chaws twg los tsuas kom peb sawv daws, thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es hnub no ces peb tsuas sib ntsib nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Nyob zoo rau nej sawv daws.